ខ្ញុំធ្វើបំណងចាក់តង់ជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់កម្មវិធីគូហ្គលមួយចំនួនដែលអាចលោកគ្រូយកតំរៀនណាខ្លួនគូគូកាប់បានអូយតាប់បានហ្នឹងគ្រូថាអត់បានទេគ្រូអើយតាប់បានទេគ្រូតាប់បានចឹងហើយជាការសាធិធានគ្រូនឹងខ្លាំងណាស់អ្នកគ្រូប្រហែលជារំខានខ្លាំងខាងអ្នកគ្រូបើដាក់ខ្ញុំមកបានទេចាំមើលចុងម៉ោងព្រោះខ្ញុំអាចនិយាយបានវិញអញ្ចឹងលោកគ្រូអញ្ចឹងជូនទៅខាងចន្ទរីហ្មងចន្ទរីអូនលឺលឺហ្មងលឺតែហ្នឹងហើយនៅកន្លែងខ្ញុំមេឃរូបទេដែរប៉ុន្តែលោកគ្រូអ្នកគ្រូលឺខ្ញុំច្បាស់អត់លឺលឺច្បាស់អ្នកគ្រូលឺខ្សោយខ្សោយអ្នកគ្រូអឺលឺខ្សោយខ្សោយហ៎លឺច្បាស់ដែរលោកគ្រូអ្នកគ្រូបាទច្បាស់ហើយនេះចាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងមកធ្វើបទបង្ហាញតាក់ទងទៅនឹង Google Classroom អឺលោកគ្រូអ្នកគ្រូធ្លាប់លឺពី Google Classroom ទេលោកគ្រូអ្នកគ្រូលឺខ្ញុំច្បាស់អត់ឬក៏ខ្ញុំនិយាយទៅញាប់ពេកឬក៏អត់សូវលឺធ្លាប់ហើយអ្នកគ្រូគួរចាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងមកបង្ហាញតាក់ទងទៅនឹង Google Classroom ហើយផៃជាមានចំណុចខ្លះដែលខ្ញុំអត់សូវច្បាស់ប៉ុន្តែអ្នកគ្រូវគ្គណាគាត់នឹងជួយបន្ថែមអញ្ចឹងលោកគ្រូអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាត share screen ភ្លៀងមកលោកគ្រូអ្នកគ្រូឃើញ screen ខ្ញុំទេឃើញអ្នកគ្រូចាអញ្ចឹង Google Classroom គឺមាន2វិធីក្នុងការចូលទៅកាន់ Google Classroom អញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើបទបង្ហាញនៅលើកុំព្យូទ័រប៉ុន្តែនៅលើទូរស័ព្ទដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូចូលទៅ Google ហើយអាចវាយពាក្យថា Google Classroom អញ្ចឹងមកលោកគ្រូអ្នកគ្រូវាយកន្លែងនេះក៏បានហើយបន្ទាប់មកអាចចុច enter អញ្ចឹងទៅនឹងលោតទៅ Google Classroom ហើយឬក៏ម្យ៉ាងទៀតលោកគ្រូអ្នកគ្រូអត់ចាំបាច់ចូលតាមនឹងទេគឺលោកគ្រូអ្នកគ្រូនៅលើកុំព្យូទ័រហ្នឹងគឺមានកន្លែងនេះកន្លែង Google App ហ្នឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូចុចលើហ្នឹងមកហើយអូវាមកក្រោមអញ្ចឹងមកឃើញមានរូប Google Classroom ហ្នឹងអញ្ចឹងអាចចូលតាមហ្នឹងក៏បានដែរជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូតាន់កន្លែងក្នុងការចូលទៅកាន់ Google Classroom ឬក៏ខ្ញុំនិយាយញាប់ពេកលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចបាទតាន់អ្នកគ្រូតាន់ចាអញ្ចឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូចូលកន្លែង Google Tab វាយអក្សរ Google Classroom អញ្ចឹងក៏បានឬក៏មួយទៀតលោកគ្រូអ្នកគ្រូចូលទៅកន្លែងនេះហើយអូវាមកក្រោមអូវាមកក្រោមអញ្ចឹងមកនឹងឃើញមាន Google Classroom ហីចាលោកគ្រូអ្នកគ្រូអូនចឹងណានេះឃើញមានតែប៉ុន្មានមានមកដាច់ដាច់អូខ្ញុំខាងខ្ញុំភ្លៀងអើលោកគ្រូអ្នកគ្រូស្ដាប់ខ្ញុំបានទេអាឡូអើឡូលោកគ្រូអ្នកគ្រូអីបងអើឮឮហាងសៅអ្នកគ្រូពិនពាក់កាសទៅឮធម្មតាតើចន្ទរីអូដោយសារខ្ញុំឃ្លៀនតែខ្ញុំខ្លាចខ្ញុំលឺដាច់ដាច់អីចឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូតែឥឡូវលឺធម្មតាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបន្តទៅមុខទៀតហើយអញ្ចឹងមាន2លោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចចូលតាម Google ដោយវាយពាក្យ Google Classroom ក៏បានម្ដងទៀតឬក៏លោកគ្រូអ្នកគ្រូចូលទៅកន្លែង Google App នេះហើយរុញវាមកក្រោមចឹងមកឃើញមាននេះដែរអញ្ចឹងចូលទៅមួយណាក៏បានគេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចូលនៅកន្លែងនេះតែម្ដងទៅចុចនៅលើ classroom ហ្នឹងមកអញ្ចឹងដោយសារតែខ្ញុំមានឋានៈចង់និយាយថាខ្ញុំមានឋានៈនឹងស្រាប់ប៉ុន្តែបើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូអត់ធ្លាប់បង្កើតទេពេលចូលទៅវាអត់ចេញអញ្ចឹងទេមានន័យថាវាអត់ចេញផ្ទាំងបែបនេះទេវានឹងចេញផ្ទាំងផ្សេងអញ្ចឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូដោយសារតែអានេះ email មួយនេះគឺខ្ញុំអត់យកវាមកទេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចូលទៅ email មួយនេះវិញ
nhóm đôi lư sầm lên lật đáy là cô này cô miên sầm núa tệ tôn này cái này ọt miên này ồn ọt miên này ok chẳng mình sầm miên bong phạm chà chà ọt con bồ chẳng đôi xa tờ nhóm miên thế nè chẳng đôi bê chô máu cứ khơi miên thế nè chẳng bạn này chẳng thả tầng on lý cư nhóm đa tuần này tì chìa cổ đôi bê thế nè khẳng cao lý nhóm đa tuần này tì chìa sợ chúng ta ban ở lột miền khơi đục kru út tay rồi gò lục kru này kru để quạt cam thay nhôm nắng miền là lớn nắng còn ta đập pe hàng lớn đấy nhôm đa tuần này ti chỉ kru chẳng ở miền đục nhôm là lớn nắng thì chẳng chẳng ở cái này ní lục kru này kru toán ở miền sầm núa chẳng nhôm từ một tiệt hái chẳng bật tọt máu nhôm chân phải hang lục kru này kru tẹt tông từ nâng cái này xì nhà bụng này chúng sự nhà bột ní cư lục quân này cư chật nở lên nâng máu miên khơi bị bì thằng lơ cư ở join class miên đây tha dân cho riêng không thạ nầm hai tí pí cư create class miên đây tha dân bậc ca thạ dân nầm u to tha lục quân này cư riêng cần nợ chia hai cho bậc ca thạ cần nợ chúng lục quân này cư chật create class nâng máu chật ăn khăn cầm đi máu chúng cái này viên đang tranh tiền bạn ní cho lục quân này cứu quan tài lục quân này cứu trong an của bán rư cồn bảy an của bạn đài dân thịt vô tầng đầu máu hai bị tọt máu cho continue miền tây thay dân bậc cao chúng hàng lớn ní cứ dân đã mua ở thanh hạ dương châu thô thay nhôm bậc cao thanh hạ digital chúng lục quân này cứu quay về digital chân máu hai cái lãnh sức sân ní miền này tha là cô này cô ai đặt ở thế này ở lệnh mà để chân tàu thoa tha đi chỉ thoa xôn xôn mùi ai sạch thích u thoa tha ở lục cô này cô trong tiền ở ba trăm khăn đi chỉ thoa nâng từ lời kể lâu thoa tha nhom ở ba trăm khăn ngay nâng từ lời Google Classroom hai thằng riêng ní lục cô này cô đã các bạn đã ô tô thay thế thằng lục pi cho cho lục cô này cô ăn pin cái lại section sắp chiếc room nâng bàn và tay bớt sân chiều lục cô này cô ăn pin các bạn đã tệ tô nâng cái lại ní pin từ cái lại class name nâng mini thay chim mua nâng tập nâng các bạn đại chân cái lại ní lục cô này cô toán từ có min sum nu ai tế cái lại ní chàng chân ngắt miền này thảm miền sầm núi chân nhom sông từ một tiết và to bây giờ đã mua thân hạ hái chân dương ai chơi create miền này thay dương bằng cả vì bây giờ chơi nhà hàng này miền này thay dương ở ở bậc cao đây dương lục vi trần miền này thay dương ở bậc cao thân hạ dương nâng tiền chân dương vô bị create nâng máu đồng bay bậc cao thân hạ nâng chúng việc của bung tờ create mình đã thay việc của bung tập các sao tại internet nhom mở sơ ní chúng việc riêng dùng thì chàng chân này nên cứ chia thế nào đây nhom ban tập cao nặng bình mấy mình đã thay chỉ nông chân bỏ viết cứ đi chỉ thó hay nhom đã xôn xôn mùi chân lại như là cô này cô chọn đã ở thế nào u thó tha thế nào bột riêng bọn này cô đọc a chân đã cái này cái này section đó đọc a của bạn đài chúng ở cái này cứ chỉ tiền thạ đại nhóm bàn và cả hai nhóm năng phải hàng môn kế cứ tệ tôn tận năng cái này nghĩa lúc lúc khơi men menu cái này tre tre bay nâng chúng pe châu máu miền tây tham ở năng phải hàng thạ đại dương miền tận on nâng miền tây tham ưu thơ thà lúc lúc miền thạ đọc thạ chúng viên năng lộ nở lên nâng hai bờ dương trong châu tận thạ mùi nát chạy nở lên nâng chúng là cùng nhị cừu hai chấm bua hàng cầu ní nhưng mà hàng cái này thì cháu cứ xịt thiên nắng về đây là cô này cứ cho tới cứ cái này nè cái này notification nắng miền tây tha bà sân chia lục cô này cứ bật vía bà sân chia cái này ní lục cô này cứ bật chứ miền tây tha viên nó upload alert từ nơi không email bỏ dương tì chúng cái này ní cứ vô lo dân cũng bật ví cứ dân bảo miền tây thanh là bề đài u thô thay dân châu riêng là thanh nạn chấn bởi dân
bởi dân bất mình này thay dân nâng ở tổ tụ bán bỏ miễn đài cụ bởi dân được có sớt gọt bán thô ấy nâng không thả riêng bởi dân tì chứng cái này cứ bảo tớ hơi ở bất tọa máu cái này comment chân comment mình này thay vậy tớ đôi nâng không Facebook đài mình này thay cư dân nè cực rộng việc bàn chứng mình này thay cái này tìm môi nâng comment on your post mình này thay nập bệ đài dân thô rồi cứ dân phô ấy nơi không thân ảnh chẳng tới con sớ của ai tự xe bị cao nâng bàn sẽ comment bàn hay comment mình send you nó ngành nâng đôi Facebook đá hay private comment nâng mình đang thay cả lại dân đặt căng gì ở con sớ tới dân ai comment chỉ lệ cái này ai cứ chôn ai sớ khơi mình nè chân hay thằng cao này cứ admin ấy đài ở xung khăn tế chẳng nhóm xông và hai tập bằng nâng hay xông tờ mục tiết cứ ở cô này cứ chất cái này đi má hay chất từ digital quánh chẳng ở cô này cứ khơi khẳng lên đi chẳng khẳng lên ấy miền stream miền classwork people grade chẳng nhóm nâng và hai là cô này cứ mà đón mùi tiện tôn tờ nâng stream nâng ấy kế hai classwork nâng ấy kế people create nâng ấy kế chẳng chẳng môn nâng cho stream nhóm xong bà hàng cái lại nền tích cái lại class code chẳng ai cái lại ní miền này tha đôi cá bi từ bốn bệ đài dân miền cái lại join hay nâng create chẳng nó bệ đài là con để grow out con sở lệ code nâng chẳng bệ đài con sở trong cho không thân cứ cho cái lại ní chúng ở nhóm xôm lúc này kêu ai sạc bóng cho thả điện digital xôn xôn mùi nắng tan dễ lấy cột nâng sạc mơ sân chân ở nhóm tục bài lúc này kêu bài chìa pin này tí chân xôm lúc này kêu chỗ nằm bay ở nằm bay đa lúc này kêu chỗ nằm bay là nhóm mơ cái lại nít cư nâng khơi miên sợi chân lúc này kêu ai sạc là bóng cho không thả digital nâng sân méo cô này cô lưu nhóm chút ba hả tôi có nhóm một lời dây tại anh tế phút ngập mà cô xong mà dơm nó tức nhóm đạt toán mình cái là anh lệ cột ní cư mê này thay dân chô không thế nạ ưu thô tha xong tư thế nạ riêng đài thơm ơi muối chấn cái lái ni lúc luôn này cứ đại nhóm ban prap capi monta cái lái ni dân miền pi một nghìa bớt dân chỉ dân và các thằng cọ bán rồi coi dân cho anh là bớt dân dân cho à hàng lớn ni miền này thay dân chỉ còn sớ cho riêng không thằng ai mùi chân từ chân anh ấy cứ chia lại cốt đại dân nên vô tạo sở chân ô tô thay nhóm cho riêng thằng đi chỉ thôi nần chân lúc luôn này cứ chơi à lấy cột ni máu chân nhóm xung copy về mong tớ hai bị tọt máu nhóm chọn châu riêng thẹn nần chân nhóm chơi cái lại nhẹ cái lại xì nhà bột ní hai chơi vô join class hai bị tọt máu lúc con này cô nâng khơi tiếng mùi ní hai cái lại ní cứ chơi cái lại đặt lệ cồn mấy nần chân rồi sao tới nhóm bàn copy chân lệ cồn ní nhóm xong paste tầng mà đo máu lúc con này cô ai chơi control v các bạn rồi các máy làm các bạn chúng tôi tập máy viên lần lâu cái lại nghĩa tròn chân nhung cho tròn tới anh chỉ sai lại câu nào câu ai cái lệ à lệ câu năng cho tôi không mi sẽ qua này nhỉ không cha cha lệ câu chàng chân nhục ban bật lẽ nên không mi xe không mi thái chân là cô này cô ai copy hay join class nâng sạ mờ bắt tuần này cô dân vô lấy cô nâng cái lấy na nhưng mình cái tê mà đã đặt xe và ở sạ bắt bán này cô lấy cốt đi là cô này cô ở nhóm bài hàng là lời screen là cô này cô khơi nhóm ban copy cho đại không đi đài cái lại mission mình sẽ không biết chẳng là cô này cô ai copy hay cho join class nâng bàn cho bàn là cô chẳng chẳng ô con chẳng nhóm con ta là cô này cô ăn ở quạt tịch tế chẳng nhóm xông từ một tiết chẳng chẳng
cái này nhóm xong từ mơ people mấy nè miền lục quân này group ban châu hái chân cái này cứ con sợ chân nhóm quân tập hai phần nâng tết phần tay ở lùm ất tập tết nâng tư và tập tiền chân xong mau stream vinson chân cái này stream này miền này tha đôi dân là lơ Facebook đôi bây dân phong là lơ new fit ấy chân là lục quân này group chân cái này đôi khi đại đôi khi nãy đi nâng nhôm từng bậc cao chân nhôm ai ở bậc cao tha ở suốt đây con sợ để ban châu đi không thể nâng ấy chặt bàn chân bậc dân chỉ là quân đôi chân phong là lớn nâng rồi cho cái này ní máu cái này announce something to your class mình ấy tha dương bậc cao rừng ấy mua từ áo con sợ để nơi không thể dương nâng chân chạy lên ní máu và tự mai nhôm tha u thôi nhôm tha tôi đây nhẹ từng ngon cái này hai cái này ní nhôm phao ba đời vận tải nhôm ở tuần trong phao té đời xa từ nhôm trong đạn ai cái sao môi trường nuốt đặc biệt là con sợ ảm vận tải mới nhôm chỉ làm đại phao chấm dương an edit ban đài lục quân này kêu ai mơ mơ cái này ní cứ miên cái này xôn xôn chọc chọc bay nắng chọc nở lơ nắng máu chẳng vì miên bia edit delete hai copy link chẳng mấy nhóm ạc delete bia mình nên thay nhóm ạc lục vi tế nhóm edit mình nên thay nhóm cài đồng rơ lăng với đứa xa ta nhóm ạc toàn bàn đại cái xa ai ở con sở tế nhóm chỉ làm đại phổ chẳng nhóm nhóm bia edit chả hai bà tọa máu nhóm trong suốt đây này ngó cái hai lục quân này kêu ai chơi xe và thay em tiền của bạn đá cái này đi chẳng nhôm và tôi đi tiếp cái này ní mình đây tha à sọt đợt chẳng nó đôi không vượt đài lục quân này kêu ai sẽ lệch nó lên nâng máu hai đã viên chân máu chẳng mình đây tha à sọt để dân xe nâng cư viên miên po đặt chỉnh mồn hai ơi cái này ní à sọt ai nâng cư trade chẳng bà sân chìa là cô này cô chọn ai vì trade chạy vì chẳng máu cứ vì trade hai hai cái này ní cứ mê thay nhân cô bà tố át bị cào vậy tớ đội nơi không của gọt đọc đại hai cái này ní cứ dân chọn ở đại à xôn xôn đi cậu bán đưa cái dân ở đại cậu bàn đại chẳng hai bà tố máu ở mấy nhóm thay nhóm chọn upload file được ai cái xa ai con sơ àm chẳng là cô này cô mà mơ thằng cao đi chứ anh ấy xin nhạc đôi Google anh ấy chỉ Google Drive mình xin nhạc đôi Google Drive mình ấy thay là con này cứ ai vô ai cái xa bị nông Google Drive vô mà đã ai con sơ bàm hai cái này ní cư dân upload ai cái xa bị công chú tờ bò dường cái này ní cư lình mình ấy thay dân mẹ đồng nô lình ấy đại con sơ chẳng là con này cứ hai cái này ní YouTube chẳng bà xanh chìa là con này cứ chọn đại tầng buôn cả ba rồi cứ chọn đặt mùi na các bạn đài chọn u thơ tha nhôm ở trong vô pi google trái mình đây tha nhôm chật bia máu chân u thơ tha nó không google trái bỏ nhôm nâng nhôm chọn vô cái này upload chân mình đây tha anh ấy dân vô pi không computer tại đài về để dân chơi cái này đi tới vì nàng ao dương rơ pha nâng pi không công chữ tờ chân nhôm ọt ọt vô ảnh y tế nhôm vô pi cái này ni bệnh mai trai chân miên trai và cất ưu thơ thay nhôm ban và cát folder mũi đại đại chung mô thẻ đi chỉ thó chân nhôm cho từ folder nâng hai và tọa má nhôm ưu thơ thay nhôm ban và cát slide mê riêng mùi chân nhôm cho lơ slide nâng tiện méo hai bật tọa máu viên đường tranh tiếng bộ khiếu để mình bị thay insert cho là cô này cô chơi là bị insert nâng máu mình lấy thay dựng bạn đã vi trô lại hai bật tọa máu ở bật sân chiều cô này cô miên ấy sẽ tiếp anh đặt bàn u thơ thay nhau miên ở nhóm trong ai con sơ tầm mơ YouTube chấn cô này cô chơi cái này YouTube nâng máu hai bật tọa máu cái này cứ dân ai search YouTube nâng đưa cái dân miền link dân ai đặt link cho tầm đồ chẳng ưu thơ tha nhâm chọn ai con sớm mơ tiện tôn tầm nâng nì dông mình ấy rư có mơ tiện tôn tầm nâng rụt biếp
pra Google Classroom. Tọt máu là cô này cô check enter các bạn được cái check cái line xin nhà sơ như các bạn chân viên là chân video chứ rằng chân là cô này cô ai mơ tới tha vô mùi nào con sơn chân là cô này cô thơ tha nhưng vô anh đi chọc chân nhân cho select lưu viên chân máu hai và tọt máu dân cho việc tha add video mình này tha nhân và cho video nâng từ khi nóng classroom bao dường các viên bao dường cho nhóm trạch ép tới chả cho nhóm ai con sao quận mơ tập pi nâng tỷ và tập máu bờ sân gì là quân để kêu ai để trợ đạo sơ hai mình đây thả ai cái sàn để đạo sơ hai là quân để kêu anh mà mơ cái lại nỉ cái đã thoa all student mình đây thả sơ tỉnh chẳng là quân để kêu ai ao sao mơ tụng ao cái này các bạn đưa cả bà sinh chỉ nên là cô này cô tháng nhóm chọn ao tập bát thiên crom đưa cả bát thiên mơ tệ u thọ tha lúc cô bên tốt quạt chỉ bát thiên thẹn chọn cho nhóm ai tập quạt mời chẳng bà sinh chỉ nhóm vô tờ lúc cô bên tốt tập bây nhóm chơi xe tới cứ miên tờ lúc cô bên tôi để ai khơi để ai khơi pha tụng ao lần phần tá chỉ tu tới cứ dân chọn ao sao tụng ao mới cho lúc cô này cô chơi click lại đi máu chẳng nó phải đại nhóm cho sale viết tới notification nâng viên nâng lô tờ cancel tập on nâng không thật nặng chẳng nhóm cho sale tập tôi này cũng dương cho trời nát để khuyên sao tập on nâng cái này đi được cùng cùng nhóm cho editor cái này đi all student chẳng là cùng này cùng dân bà sân chỉ biết kri bạc ní mình đây theo sớt từng ốc quạt nâng khơ nhầy bằng tay bà sân chia dân đọc kri hay dân chọn kri tao cái lành con sợ đây là cô trò khơ thơ thay nhưng trò khơ tầm nét chân kri tầm nét mình đây theo mình tờ lục rưu rưu cơ nẹ cơ rên sô thiệt đá đại quạt ảnh mơ khờ chân là cô này cô toán cái lành ní này cô nhìn mô cái lành để chất nó ngắt khơ đời xa tài lục lưu châu không thẹn nên chỉ sợ chẳng tới ớt khơ nhỉ chẳng này này kiểu bạc bàn chả tòa lục lưu chỉ lưu đài chẳng bạn anh ta chuyên thấy châu lại nát ban chỉ sợ chỉ lưu nhóm anh này nhung ở nhóm ban phải hang tìm khăn một cái lục lưu vậy ta nó phải đại dương bậc cao thẹn nâng cư dân chỉ lưu rồi bằng tay bằng xin dân châu anh khát nhưng đây thay dân châu không thẹn nhưng đa tôi chỉ sợ chúng ta mục tiêu nhóm nâng ở chùm riêng lục lưu này cứu tệ tôn tình nâng ở dân ai xong ai miên lục lưu này cứu mà cho nông khả nâng chia chi cứu đài chân ta mục tiêu nhóm nâng phải hàng chả chân ở nhóm xong đã sơ tự ngon tới nhóm vô all student hay chất xèo chả chân lúc cô này cô đại ban châu không thắc miên khơi lột notification tha miên cô ban po ai cái sao từng on nâng tí alo lúc cô này cô đại ban châu nơi không thắc ní nhầm gì tới nhầm mình ở toàn ban châu vượt đặt internet tới nhầm sao ở toàn mà cái nát thôi chả bác sĩ chà lục lưu chống chốt à, cô, ở lệ cô thân nhiều bạn đã nâng không message ở Google Meet đài cho lục lưu ai chốt chốt tới hai khởi chà chân nâng khơi nhảy nhưng xong bật to tơ mục tiết chẳng đi chẳng là khơi lục lưu mà phá ra lục lưu lục lưu chà hai con chỉ lắm nâng bạn đã đại cho vô nhảy chẳng còn đó chẳng chẳng ở cái line stream này lúc lúc này cựu toán rồi có mình xin lúa vậy tớ stream này đôi dân phone ở lơ ở Facebook đấy mình này tha về dân trong phone sẽ thơ anh chẳng dân anh phone ở lơ à cái line ở tôi này cựu dân này cựu phía lấy cốt mấy ta dân nhóm thử vô bị cái line nát bạn tự đạt cái line nâng cá đó này cựu nhóm dân tớ nhóm hiên mỗi này cựu tam tu dạp đáy nhóm ba công tơ cho tàm chẳng nhung đừng vô cái lại nè tôi đã bán này cũng nhung xong phải hàng cái cho là cứ vô lấy cột đi là cứ mang lấy cột đi nữa nhưng mà miền ô nhưng miền lấy cột coi nhóm cái đã khe cùi app ấy chẳng tới tận
sẽ chẳng nhóm đô đàn đôi phần này cứu đi với nhỉ chà ở lấy cột đi bán châu không thả nịp bàn ở lúc lưu ở trăm sân tới trăm đô cả lại people nhóm nâng ai lúc lưu châu không thả nâng mà đông tiệt bắt bạt ở con chân chà chẳng ở lúc lưu này lưu toàn cả lại stream đi tế rồi có mình xin lúa bỏ sân chỉ ngắp nhóm tơ một tiệt hay con này cứ ở vậy để sai nhom nhom ngày nay này cứ nhom lại tổ chụp trộn sau tôi cứ nhom chụp là tên này cứ chắc bánh phiền môn tử bồ này cứ bánh phiền môn tử bồ này cứ ăn ở chăm đồ pe liền trong món ấy ăn xuống nhom bán được có chăm mưa bị tổ bạn để sai tới lỡ nhom ở trong tới cái áo phù khai lục quân này cứ để quạt toán quạt chăm du chẳng hết lục này cứ xong mình chết sai chà đây tên này cứ chăm nhom mưa ở video gặp bạn đây này cứ chà áo quân này cứ chàng chẳng nhung khơi ở miền côn sơ quật ai comment bàn nè quật miền comment nhung đang thay lực luôn còn nè kêu tết chua WDDF có thay chung điện xua chàng chung điện xua chẳng nè miền miền ở côn sơ quật bàn comment miền đang thay lực luôn nè kêu để đặt tu chỉ côn sơ quật bàn comment nơi tin nè chẳng nhung ai comment đá miền đang thay comment to thì chẳng tao thôi nhung thay chung điện xua đài chẳng tới ai tọt máu nhưng tôi giặt lại đi máu chân đừng lột xa là người chân là cô này cô ai cho cái này ní mình lấy thai dương đi đi comment bỏ quá ta nhưng mà đi đi tế nhưng tục lần nữa chàng chân ở dưới tớ lục biệp anh khai một ní bia điên nâng ca phong là lơ Facebook đài chân là cô này cô chân cái này stream ní chọc héo chân nhóm xông tư nhưng xong luôn cái lại classwork nâng sách nâng xong từ ở people chẳng people cứ miên bì miên ai tham miên chỉ crew hay miên chỉ sở chẳng ở chung buộc crew đôi xa thẻ nâng nhóm miên crew tầm mà nè bằng tay nhóm chong chơi ở crew mà nè pin nè tiết ai quạt ở chôn mà không thẻ đàn chẳng lúc luôn này crew ở lúc này cứ lưu nhóm chụp ba tê rồi xa tập cô mấy alo lưu nè lưu cha cha ở con này cứ chân cái này ní cứ teacher mình này thay cứ chân đôi xa tập không thay nắng nhóm nè bóng cá chân miên cứ tầm nè tê bằng tay nhóm chân miên nhóm chân miên cứ pin nè rồi có thay mà nè tiền làm bài quạt trôn mà không thể nào nâng cấp bài quạt chui mơ sơ ấy chẳng đài chẳng vì thế cứ lúc này cô khơi cái này nè cái này đuổi rụng mà nó hai miên nhà bộ chẳng cái này mình này thay dân ở dân chơi có quát mình này thay dân chơi cô mà nè nó bởi cho thả dân chẳng chẳng lúc này cô chạy nó lên nâng máu hai cái này ní cứ vì ao dân quay email chúng lục quân này kêu quan tới xong ở kiện ở đây email bo lục quân này kêu na mà nè đài lục quân này kêu chọn ai quát thôi chỉ kêu nó không thân nạn dân đài nên đây thè quạt ai po quạt ai đã sai mến quạt ai cái nó không thân nạn dân đài chúng nhóm xong chơi bong rồi tận nè sao nhóm email qua đây cái nhóm xong chơi clone anh cháu đài email xem thưa mày chẳng chẳng đọc về nhóm những anh vậy email máu chẳng nó càng lớn đấy à nó chỉ email bao nhóm chẳng chọn máu miền này một tọt máu bớt xanh chia lục quân này cứ chọn chơi tiết ai đặt email time tiết chẳng lục quân này cứ chẳng nhóm chọn chơi tao mà nè ở chỗ thằng nào nghề miền này thằng nhóm chọn chơi tao cứ mà nè tiết ở chỗ này bất tọt má nhóm cho invite chuẩn bị invite nữa mình đây thay dừng chơi chơi gọi lại cho không thế này chẳng vì có bông tập tử chẳng cái này mình đây thay ban invite quạt hái ban chơi quạt hái phần tay quạt là toàn ban châu lì chẳng ở đặc biệt đơn thay quạt ban châu ớt email nâng lô từ căn xong tốt notification viên nâng lô tự căn email để mình chứ mua nì chân ở nhóm xong phải hành thì tao thò thà
nhóm cho tờ email bằng nhóm. Chàng cho nhóm đô tờ email mới đã kê bàn cho nhóm nâng. Nị chân ở khơi lột kháng lơ kê nâng mồm. Chân ở bê đai lục cu nệ cụ đại dân bàn chân quạt nâng nâng notification nâng lột tất cả email bỏ quạt chân ở lục cu nệ cụ chân nhâm khơi hái nơi kháng lơ kê. Chân nhâm chọc viên máu. Hai bật tọa máu viên nâng khơi bạch nị cứ khơi ở cụ đại quạt nơi thân hạng digital mấy nâng quạt chơi nhau mà chỗ đài. Chân nhâm chọc กลายเนี่ยกลายจอยจังมีในทางยมพร้อมทั่วจีครูในครองทนะดิจิทัลนั่งได้จังยมจะจอยแมวยมดูอีเมลสัน sai internet chả nì chẳng mê lấy tha nhóm đại kê bàn chơi thua chia nhóm chơi khuôn anh và thư cụ đại nâng cứ bàn chôn này không thả nịt đại chẳng nó bè đại nhóm cho tơ cả lại people mới nì chẳng nó khuôn này cụ khơi miên cụ pi nẹ miên cụ pi nẹ cả lợi môn miên cụ tơ mà nẹ tề lỡ miên miên cụ pi nẹ đại sao tại dưỡng bàn chơi chôn này không thả nịt đại chẳng nhóm xôm cho quay vi sân hai nhóm tư thế này đám chân đi cứ chỉ thế này đám thì ở miền tây tha vì muốn vi lô tha dân của bung tàn chân còn vẫn ta lỡ gọi bán châu hái chân chung một bó quát và lô chỉ kru nơi không nịt đài chân chung pua can chân kru mà nẹ tiết áo châu không thế này lô kru này kru miền sân lúa rưu có ở toàn cái này nè đại tỷ chắc bật ngắt mình lấy theo là cô này cô toán chắc nhóm xông tư cả là student mình lấy theo cả là sao về mặt đồ chân cả là sao dương anh mơ ta miên đọc bốn nè bắn ta ưu thoa tha sao ở toàn miên chân cái này ở toàn lột đài mình lấy thả toàn miên con sao châu tế chân ở rộ biếp nông ca ở áo sao châu không thân á cư dương miên mà ở Peter Paul nhóm anh phải hai tiệm tôn từ nâng ở lịch cốt đầm bay trồn bàn tay nơi khăn ông ní miên miên bay vị thế đầm bay áo sơ cột trồ chẳng là cô này cổ chẳng là cô này cổ anh cho cái lại nịt đáy đôi cái lại dừng chơi anh cổ chẳng phải để chọn méo cứ vì miên cái lại ní cứ lình chẳng ưu thoa thay nhóm chọn áo sơ trốn ập vô lịch cốt ca môn này nhóm chọn áo cột trốn tan lình chúng dân quan ta chơi copy link lúc này kêu ai sẽ lại lên nâng cấp bán rồi cứ chơi áp biển đi các bạn nè à miền rụp rụp đi nâng chơi miền rụp nâng miền này thay dân copy à link link nâng đập bay ai con sơ cột chỗ hai mũi tiết cứ cái này ní cứ dân vay email miền này thay bây dân miền email sơ để dân chọn ai quạt chỗ không thả nâng dân ai vay email đôi dân chơi group đài bạn ta chỉ tu tới dân ở trang email sơ tiền chân ở vị thị đại sứ cứ dân ai copy link nấn chân ưu thoa thay nhung copy link ní chân link nấn ban copy hào chân nhung vô vi từ ao ở lục quân này cứ đặt tên chốn ở quật ai chỗ không thể nào chân nó bây đại dân chụp nó lên link nấn nâng khơi join class đại hào bạn ta vị thị mũi tiền vị thị thì bởi cứ ở lấy cột chân lấy cốt đội đại nhóm ban và hai phi từ bồn nấn chân lấy cư chia vị thi mùi tiết đại dương ai ở sơ chụp bàn chân lục luôn lại tru cho lấy cốt nâng máu hai copy tới hai ở sơ quật chủ chân nhóm một thao thang nhóm copy hai nhóm vô mà đạt cái lại ní chân ở lục luôn lại tru đại trong châu không thân ai châu mùi na các bạn đã ai châu tam lấy cốt các bạn đưa cái tam link các bạn chân đi cứ chia ở vị thi không cá ở áo sơ cho không thể dường chân klein people ní ở mặt đông tiết cư miên phí cú miên này thay dương lần chân cú mà nẹ tiết được có pin này ấy tiết ai quát cho mà thua chỉ cú không thể dường đài
chân vị thí cư mình từ mũi tế cư dân ở trên quá 8 email đọc bê ở con sớt miệng bay vị thí nhưng ai copy link ở quạt bán ai tôi sẽ email quạt cọc bán rồi có vị thí mũi tiết cư tam dạ lấy cột chân lấy cột thân hạ này ai ở quạt chân cái people nâng lúc luôn này cư miên xùm nua rồi có toàn cái nâng bà xin chị ngắp nhóm tao một tiết thái và xong xong xuống là cô thích là cô chà ờ không phì phò lắm về miền cứu hay sao chẳng nhận cứu chẳng chà ấy không cả không ờ không nó ngồi miền cứu chạy trên miền này thả dương chẳng ai cứu thang tiết chẳng nhận cứu miền này thành chẳng em chà chà ờ ưu thơ thang là không thả nâng miền sơ miền lục kru rồi còn lại kru mình lại tiết quan biển một chia u tho thạc cần đặt đài u tho thạc lục kru biển thạ a còn biển thạ b bàn tay lục kru trong ai quát châu mà không thạ dương đài là bây giờ đăng thang ta không thạ dương đứng thua ấy là chấn lục kru ai chơi quan quát ở châu chấn lục kru này kru bờ sân chia ở tam email ở cho những thạ bờ sân chia ở men classroom bờ sân thạ dương thoải đái dương tầng chơi quạt dương đài tầng chơi quạt chấn này còn tay đọc bài Google Classroom dân chơi qua tam mấy kế dọn miền support đề cứ dân chơi qua tam email miền này thay dân xong email bỏ quạt hái dân quay email quạt cho tới hai check invite tới miền này thay chuẩn chơi tới đọc bài nút quạt nâng khơi notification load cho tới email hay quạt nâng cho thẻ nâng đài chẳng nghe được rồi nhung chia sẻ nô được rồi thế bà ở quần ra được rồi bạn chà lư xong lên lực đai của mình cũng có nhạc rưu chân rán khôi nhạc rưu lực đai chân rưu xuân nhạc rưu nhưng ngọt lại đang dân chơi đôi chìa mình nhạc thích thơ chìa nhạc rưu nè lại những dân chơi email bỏ quạt nâng hai dân invite bằng tác bên nhóm sẽ email hay vì upload invite nâng lụt upload cho chọn bàn chẳng nè nâng màu vô là hạt ấy nâng trông thân hạn lên mẹ rưu ở đây nhóm bà cá tâm nè bà cá thân hạp xây chúng ta thơ tâm nè anh chẳng Quyên chanh mạch vay nè cổ nhóm đã email hay cả lấy nâng vì ai đã viên đây khẳng khổ mà tua tia rồi nè bật tên này đọc về cho hay về nè phụ chanh email mình lôn phụ rút bọc quạt chanh nào ạ on nè phụ lấy nâng on tầm hồn nhưng mình nè phụ ngoài email có ạ trời ơi ปานกุมจันดาบุญญาภูจันทรีนะภูจันทรีจดชื่อของ อัปโหลดจังจังอ๋อบ่ซั่นจังอัปโหลดจังจังจ้าแน่จ้าจ้าจ้าจ้าจ้าอบคุณจ้าจ้าอัปตรมตรึ้งจังแน่ครูจะส่งกดให้อีเมลอัปตรมตรึ้งเอากดเอาผญาม่องติดหรือก็มีในท่าอีเมลได้กดดักมาชูแน่ครูนั้นคือเอ่อวีเอ็กซ์ไพร์ให้จังนะจ้าจ้าจังแน่อบคุณจังแน่อยู่ไหลจ้าอบคุณจ้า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 
toàn châu không thẹn nâng chà chàng ở lúc này con miên xùm nua tệ tôn nâng cả lại anh thịt phố chàng bỏ ạc miên nhóm xông từ một tiệt cú xong xua mùi thứ mấy bàn bàn lịch câu còn sợ lịch câu để đạo còn sợ dây tới lúc rù à lịch câu nâng nó phải đại dương và cao thanh quyền nâng ao dương ô tô mồm chân lịch câu nâng khó khóc nên là hột bà à. Nhưng cho toàn bị đồ bố mấy đạch bình đồ chà lúc rù chà chân này ở lịch rù rồi tên này bán châu ai thở ạ chà châu này nè miền này tha ở này khu đất này quận ban châu mà không thẹn nâng hài chăng bà sinh chia trong ở rimu quận tranh cặp bào thôi nhưng rimu này khu ni tranh cho chăng ở miền này tha quận lên dân lên trong ấy quận thôi chỉ khu nơi không thẹn nâng người chăng nhóm ai cho rimu quận bàn chăng chuẩn bị rimu máu
Nên chẳng mình lấy thả lỡ miên cụ tập vi nẹ tê nè không thả mình lấy thả dương sông độ quật tranh bị thả dương bàn. Chà, chẳng lưu xung lên lực đai mình bông rồi tầm. Chà, nè cụ châm rá nè cụ lực đai nè không xung lên. Chúng mình xuống nè cụ một lòng tiền nhóm và cá tay bằng tay nhóm ốc khuyên ảnh lấy câu đại kê ôi được dạo xong. Châu nó không trông dương chắc nè, lại nâng nè thả lụt ô tô bằng tay về nhóm và cá tay ốc khuyên vì lụt ô tô chắc nè nè. Tập vi dương chóng chai chở, ta dương chai cái lại nà nè. Nè cụ châu tới cái lại stream. Và tôi mà nè phụ nơi kháng đá, nơi kháng chuyên, kháng cao mà rụt kiếp nè phụ khơi miên nụ. Cứ đã classical nữa nè phụ khơi nhé. Hay chơi cái thông á, cứ đã phụ khơi nhé, nó chỉ là cô đi mà phụ khơi nhé. Trời thông chăng cậu kia cậu bà này là con. Chà nè ốc con, nè chà nè chà xạ lộ bộ, ốc đăng cả lấy cho chân chà nè, ốc con nè. Chà. Chân cái lấy people của nè cậu miên xin nô rồi cậu hay. Chà chân bờ sân chỉ ngắt mình này thảo miên tế chân nhóm xông tơ cái lạnh kết. Chân cái lạnh ní đầu xa tài ở toàn miên assignment mình này thảo toàn miên kết cả để dân đạo sơ thuớ. Chân cái lạnh ní ở toàn lâu tế. Chân không ca đặt đặt assignment rồi gọi đặt kết cả ở sơ thuớ. Nhưng bộ mau cái lạnh ní vậy mình này thảo đặt cái lạnh classwork ní. Chân classwork nâng cư nâu bật tọa bì stream. Chân bệ đã châu máu cư ở toàn miền ấy tế. Chân lúc cô lại cư trời vô bị cái lại nhỉ. À cái lại xin nhạc bột nâng bị create nâng miền ấy thạc bóng cao. Chân nâng bệ đã lúc cô lại cư cho nâ lơ nâng máu vì miền chứ là miền ấy thạc à lơ ní. Cư bì chì assignment. Bật tọa máu khuy assignment question material hay đi dụ phòng chân nhóm nâng và hàng môi môi tặng ơn nâng chân nhóm xông ở và hàng thân ạ môi đại nhóm lọc nhóm miên là nâng chân nhóm và hàng thân ạ đại nhóm miên sân ưu thơ tha ở nhóm vô thả đi ở lực luôn này cơ mơ sân chọc chân nè bà sân chỉ kê bà ca thái viên nâng miên bạn đi miên này tha viên nâng miên folder hai miên assignment miên ấy là lớn nâng bạn đi chân nhóm nâng và hai là cô này cứu lục biếp nóng cá và ca đôi kê bạn đi cho em xong tư ở thân mình với chân thân bỏ dưỡng cư thân đi chị thó chân cái này ní cư class vợ chân cô này cứu chạy lơ bị create nâng máu cho thơ thang nhóm chân đạo con software assignment rồi có cái ca tè chân nhóm dò khang lên đi chân chân nông trường tí mũi cư tiện tông tân ân chân nông chớn ô tho tha lục lô này lục đã chân nông trường ấy cậu bán chân ô tho tha nhóm ai quật vơ median chân nông trường median tí mũi xích đây đám nơi bầm nấn đi chỉ thò châu thò thay nhung đạn bạn đi mê đen tì muối cho nhung play lệnh mùi hai bật tọa máu instruction chân cái này lục lục này cứ chọn sẽ xây cặp bàn rồi có thể xây cặp bàn còn tay nhung ai thay instruction nâng cứ chỉ ấy để dẫn cho ai con sơ của châu tớ nó phải để quật án quật đơn thay quật rơi từ thua ấy bật tọa chân nhung tha ở châu ôn mơ vi video hai trái xâm nua hai trái xâm nua châu thơ thay nhầm ai quạt mơ video hai nhầm ai quạt trái xâm nua chẳng nên cứ chi ai để dân được xây là bài quạt đăng thang ta quạt thử thua ở cái này nè cho nó cô này cứ ai đặt tham tia cậu bán bên đây tham cô này cứ ai chạy in thơ má hỏi đặt tiệm tham phật cầm nọt ngay nè ai chân tẩu thôi nhưng thè phật cầm nọt ngay ti u thơ tham ti đập cùng với hai đập muối thì còn thay mùi chứ con sơ quật nâng khơi tha phật cân nặng ngay nè à
hay bớt xanh thì dân chọn đạo vi ào đặt máu chân dân sẽ lệch nó lên nắng hai lúc con lại cứ dò cái này nhỉ sọc bì nó nên thay dựng đạo vi ở đất rồi có dân đạo vi ở tre dân cu bật toàn vi bị cầm ấy bà được nhỉ hai bật toàn máu nhôm cái này đôi ca bị đam đây nhôm và hai lúc con lại cứ đái cứ lúc con lại cứ pha bỏ lúc con lại cứ nơi cái này né cứ ai vô bị cái này được bào thoa tha anh ấy cứ nơi cứ nóng trai bỏ dướng cái này vô bị không computer cho thợ thay nhom miên ai cái xa muối đa tiện tôn từ nâng của thợ thay nhom sầm nua chỗ thợ nhom thua sầm nua hai hai chân nó không computer cho nhom vô bị upload file nâng máu hai bị tọt máu anh ấy bây giờ cho tới nó không trái bên tay ai cái xa bỏ nhom nó không computer mồ ai thay nó không trai si được có ai chân đại quân này cứu tốt chân hàm tập máy dân vô cái lại bộ khiêu này vào chân chạy nơ lơ nâng máu u thơ tha phạt bỏ nhóm cư nơ lơ ở nơi cái lại download chân ở lỡ viên nơi cái lại download hào chân u thơ tha ai cái xa bỏ nhóm nâng nhóm tờ rô ai cái xa u thơ tha ní chia ai cái xa đại nhóm chọn đại quật chồng chân nhóm chạy nó lơ vì chân máu là bởi vì chân bộ khiêu mình bị open cho là cô này cô chân open máu hai ở này vì bàn lộ mà hai pha chỉ PDF 20 tiếng nhưng trời quạt mơ video cho là xùm nua dù thơ thà pha lấy cái chỉ pha xùm nua hai video nhưng nâng upload bị ủ thơ thà bà xin chỉ là cô này cô chọn đặt link của bạn đài chân link tập tờ là cô này cô bộ quạt thà là cô mình link chân link nó một thao thang nhóm chọn đã link đài cho trang bị YouTube chân nhóm ai cho từ YouTube nhóm vô biệt hà đi chỉ thôi chồng chân nhóm ai sẽ xây máy tới với digital chân vi trên tràn trong thô tha anh ấy ô thôi nè cô cô thôi nhom vô ở digital nhom vô anh đi chọc chân nhom chuyện lơ vi sân digital là tiếng thôi nhom chọn ao con sớ chơi mơ video này rồi nhom chọn ao quát mơ video xịn cho thôi nhom chọn ban video bao quận đi chọc chứ dân chọn ban link mình chứ là bây ban link ní là cô này cô vô máu dùng đã lên đi máu chứ một tập máu vô bị vô máu stamp vô copy ní các bạn rồi có control v các bạn chứ nhưng vô copy ní chốt chứ những ban link năng này chứ nhưng chọn vô viết tập đạn nơi không cái này ní mình nên thay em chọn đã link chứ mấy nhóm ban copy hai tập máu là cô này cô ai cho mas đam máu hay vô bia pass này tự máu check at link chân nè viên đường trên video nè lúc cô này cứ quay thưa tam nâng cậu bán rồi rồi cho tư cái lại YouTube nên tao một đông cậu bạn cho tư tớ hay ở anh search bàn thà lúc cô này cứ chọn đại video ấy nó lên lần chẳng chân đôi khi chân một thò thà nhập bàn và nâng háo nhung ban video của đôi chị ai cái xem và nâng hai đại ai con sơ cột mờ chẳng hết chẳng chân cái này ní miên môi tiệt ở luôn này câu khơi cái này ní cái đại student can review phạm chân cái này ní dương miên trùng rớt miên bởi miên này thạc hàng lớn ní cứ con sơ cột ách ban tầm mơ tì cái này ní con sơ ai cài đồng rớt hàng cao ní con sơ miên này thạc là bây đài dương vô à mê ở copy for each student miên này thạc ô thôi nhưng dọn ní chân là bây đài con sơ cột châu máu cứ quạt ban fan nó mình nhẹ mũi tại mà đòn nó không ở chung một bọc quạt chân ở chị tu tới dân dọn đi tới mình đây thà ở đi con sợ ế quạt được ban fan nó không lại bọc quạt sạp sạp mồm chân mà đòn tiết ở lúc con này cru bà dọa lớn đi con sợ quạt ban tầm mơ tập phạt đam nâng tì chân dọa cái đau nâng tới đồng bây ở copy ai con sợ mẹ mũi chân nhâm dọa cái đau nâng hai bà tọa méo nơi miền khang này tiết dân khang này khang lơ kê này dân
à lời dương ở tuần đã tế dương cài đồng rơ với sân chân khang lơ ní phổ phổ nó mình lấy thật xung rạch thả ế kê khả chân ủ thô thả bà sân dương miên thả nạc chả rán lúc này rưu trịch lại ní máu ủ thô thả dương dương căn thả nạc chả rán ủ thô nhóm căn thả nạc ABC chân nó bê đầy nhóm phô phô assignment nâng rưu gặp phô kê kẹp tiên nâng nhóm chân đã ai con sơ tầng bay thả nạc nâng mồm chân lúc rưu này rưu trơ thịt vì ủ thô thả nhóm chân ai con sơ thả nạc phai C, phai D nhưng chong ai buôn thả thêm tiệt chấn dân kri vỉa dân kri vỉa máu nó bị đại dân po cái cáp tia nấn cứ con sơn ở không thả buôn nâng tiết có quật khơi nhà nâng đài vận tải bờ sân chia lục quân để cứu ắt tề lục quân để cứu chong đã tờ thả đi chỉ thò nâng mũi tế chấn 300 kri vỉa tề chấn cái này lục quân để cứu toán lúc này cô miên sầm nua tiện tôn từ nâng nó bây giờ dân chọn đại cái cá ta dân chọn đại ao thằng nào mang khác lúc này cô tuân cái này ní đưa cò nhôm tơ lươn pe chả chắc bật ngáp miên ấy thảm miên sầm nua tệ chắc ô thô thay nhôm ở chọn ao thằng nào xem tiền khơi tế sai mình lớn đưa cò cái cá tiền lớn nhôm chọn ao từ thằng đi chỉ thô tệ chắc nhôm ở kri lơ viên nâng tệ chàng hai vật tượng máu cái này all student cứ đôi thẳng đau đôi nhóm bàn và hàng đá bờ dân chia lục quân này kêu chọn ao sơ tầng ó chân dân bên thay dân kri tầng on chân bên tay bờ dân chỉ chọn ao tại con sơ mà nè khơi thế chân ai kri lơ chung mua quạt bạn đi máu nói phần lần này bên tay ở đôi xa cái cam tên nó nhóm chọn ai thua tầng ó này chân nhóm kri cái này là all student nâng chân mình thay sơ tầng ốc cứ trở thơ cái ca tiết tầng ốc nâng chà hai cái này ní cứ bình tụ chân bình tụ cứ dương đạm màn chân chỉ tu tớ ở cái ca tiết mỗi em thay nhập đạm mà rối cho chân nhập đạm bình tụ mà rối hai bật tọa máu cái này ní cứ được luôn này cứ đài đã thử lọc miên thế này năng lưu gọt đá tu chỉ xa và quá trí khơi bê đài cổ tê quật phô cái ca ấy chân tớ miên lô thay phốt cầm nọt ngay nè chân cái này ní cứ chi cái này đã ngay phốt cầm nọt chân cái này ní nhóm đã tớ nâng ngay ưu thơ thay nhóm tục bê cái ca nâng nhóm tục bê ở quát bê ngay chân rưu có mặt tất bàn rưu có lúc này rưu chồng ai quật đạm màu sẽ ai bên các bàn châu thô ra nhưng đạm màu sẽ ai chồng chân ngày đi ngày ngày đi ngày chàm chân anh ấy viên nâng lột từ ngày sẽ ai mồm chân anh ấy cứ ngày kia chân nhưng ai quật phơ đo ngày kia nên cho mình đây tha khai vị trực cá ngay đọc vào mũi ở trên năm phí quản phơi mùi 20 tiết của thơ tha lúc này rưu chồng và thay ở chụp bát tia thang vô nơ màu màng chân dương ai cho từ cái này ní hai đặt màu cho anh ấy cứ mê này thang phật của nó đo màu đập mũi hai sầm bốn dục mê này thật vì chụp bệ cái tài dục chân nhóm ở tế nhóm chân ai con sơ thơ nơ màu pram là nghiệt chân nhóm pram chân áo hai con sồn chấn cái này là số phi âm như này thay cứ pram là nghiệt vận tải bờ e âm cứ pram phật chấn nhưng chọn cái thơ ngày sai trong mong pram chấn bờ sinh chỉ con sơ na đại quạt đại cái ca màu vĩnh lơ tầm mình thì ấy có vi lô thế quạt đại cái ca năng dự đại chấn tờ quạt đại cái ca năng trong mong pram bằng cái ca năng ở lô thế con sơ thơ dự chà hai cái lại topic ní nhưng mà tuân prab lục quân này tu tế chẳng chạm tới bậc tập tiệt hai cái lại rubric ní đôi khi nhưng mà tuân prab đá chạm từ bậc tập tiệt chẳng là quân này tu chẳng chẳng bậc tập pi nhưng ban hé nhưng chọn phò chẳng nhưng chọn phò vía lục quân này tu ba sân chia lục quân này tu chơi cái lại ní bên này thay dương đặt cái can nắng plem plem mòn còn tay bà sân chia lục quân này cứu tha chạm đo sài bật chạm ai vì lốt có bàn đài chắc bà sân chia lục quân này cứu chọn ai sài bật lốt lục quân này cứu chạy lên nâng máu chắc vì miền à sàn à khăn lơ kê ní miền này thay dương từ xe phliếm dương phó phliếm
Và bê khẳng trọng này mình này thay dân chọn ở vi lột là ngày xa ít rớt. Chẳng dân ạch đã kẹt vô việc bàn, mình này thay dân ạch đã kẹt phía ở việc bàn. Hai cái này mình này thay dân xếp trọng nữa, mình này thay dân tục vi sân dân bê để dân cho một bánh chạm dân thua to tiết các bạn đài. Cái này đi khác nữa, mình này thay dân lục vi trời, mình này thay dân lục ấy để dân thử xe nâng chảnh ở. Chẳng mấy nhóm thay dân chọn đã ở vi lột đó ngày xa ít rớt. Chẳng dân chọn lơ bịa kẹt vô nâng máu. Nên chân ngày đọc một mối, ngày đọc một mối mình nói theo ngày sáy về bật mong với ban ban kịch ca tiên nâng viên lốt tờ lỡ classroom đại con sơ còn ai khơi bàn. Vẫn ta bật sân chìa của tôi chân đã theo ngày ní các bạn đã hơi máu rồi xa ta lỡ viên bê dục hà vẫn ta lại ní viên lốt ế ẩm chân hai bạn lại ní viên lốt bua cả hồn chân ưu thơ thang nhôm lỡ mau bơ hát chân ưu thơ nhôm đạn bơi thị ấm chân đạn một thấy lì chân ưu sạc đạn lúc này rô minh xùm nuốt lại nhôm đợi lưu bạc mày mình ở đây tới tiết ở đây chà. Chân cái này bà sẽ dựng đặt bản này mình này thay nơi màu cùng với bàn assignment nâng được cái ca nâng vì lột ai con sở chân dựng cho schedule chân máu này chân vì lột bản này mình này thay con sở có toàn khơi nhỉ bà sẽ dựng ở toàn ai con sở khơi cái này này bàn tay lúc này cứ trong tháng bà chăm đã schedule được con bà chăm tục đơn ngày ai đưa có mong với chăm ai bị lột tế lúc này tôi chọn ai bị lột phim phim chân ai chọn tờ ít định mới hay chọn khoai máu hay vô biển đi à sáng đi mình thấy những đạp phim phim mà cho những đạp phim phim chân bị cập bông ta lột chả chân cái này ní lúc này cô đã nơi không thân và có chỉ khơi miên lột notification thay nhóm bàn phòng cái ca môi nần cho cô này cô đã nơi không thân khơi notification tờ tế rư có ớt khơi tế khơi nhạc râu chào con chả chàng chân cái lại đã sai mến rồi có cái ca nâng là cô này cứu toán chẳng bật ngắt mình này thả toán chẳng nhầm tới free assignment chân free assignment đi copy assignment trong thà lỡ nhầm cho tớ tầm đoàn tớ chân là cô này cứu đặt trên đoàn chân đột lực một đai má ô thô thà mê riêng tí bì rồi còn cô này đua tha trong ai con sao quật thôi chùm lịch ơi mùi chẳng chẳng ai đã tha thì vô mình ơi đi chi thò vụ thò hay ai ta sẽ tha instruction ai tha cho ôn bị chia sẻ xong lúa hàng gạo chân ở con này cứ ảnh vây mà xong lúa tí muối ấy kê chân màu hay xong lúa tí bí ấy kê chân màu hay cái này nít đôi khi đá cứ đôi lượng một đá và sân chiều con này cứ cho mình ai cái sao và thay mày ở sớt ai đặt bàn hàng gạo đi cái này ní mấy nhóm vô quiz assignment ta lấy cho assignment đây xong tâm đông tiết nhóm lục vi tránh mấy vui nhóm ở trong bàn năng tế nhóm lục vi tránh chàng chân mấy nhóm trong bàn là nỉa quiz assignment chân con này cứ quay đại cho nó chơi đôi mày méo đi vô mình ơi đi vô mình ấy đi chị thọ rồi còn đi vô mình ấy này ca riêng bài đi chị thọ
chẳng đụng mình đá cho chụp ổn bị thiệt xá xâm nua hàng cào cho là con này tuổi đã máu xâm nua tí muối chẳng xô bị ấy kê xâm nua tí phì hay cái này ní ạch đã phỏng mặt đá ta nhưng xâm khoáng là con này cổ ạch upload file rồi có video ạch con sơ mơ bật thêm cậu bàn chẳng cái này ní đội môn đá cô này cứu ai rớt thác đây là cô này cứu trong đá con sớ trong ai từng ó rưu môi cò ở tế cô này cứu ai rớt bán hai phần tú được khi này đá màn phần tú hai ngày anh ấy cứ ngày nát đai phút cần lắm hai cái lãnh thọc hình như mà tôn phải hành tế rubric như mà tôn phải hành đại chân cái này cứ đôi khi này đá បងរតនាកន្លែងនេះមិនអីមានអីបន្ថែមមកក្រឡៃនោះខនចង់ជំនួសលោកគ្រូអ្នកគ្រូថាបើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូអត់ចង់ដាក់សំណួរមកខាងលើដោយអ្នកគ្រូចាន់រីលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចប្រើ Google chúng bây giờ chọn lục về ở tầng một đó thì cái này ni má hay cho delete chào mồm chà chương bắt đầu đi quiz assignment máu dương cho đo question question cái này ni là cô này cô tự xây máu ở ai ta ôn riêng liên bàn ở vầy class vì nè riêng ngày này những instruction được nghĩa là cô này cô ấy đã thay quật ở chai xung lưu khang lơ chẳng tớ hai cái lại ní a chìa sọt ăn sớ rưu có chìa mà thì phò chồi chân cái này ní nhóm chọn ai ở bộ luật này bật thái với sao ta nhóm bật lọc pra à question năn tì chân bộ ai bật thái cái này ní bàn chà trong cái này xâm nổ nông đá lúc hồi nhạc hủ bê dân khó xâm nổ tớ cứ đôi dân bật cạp bê tử ca mỗi ai con xong chlai xâm nổ chlai chlong không nên là lớn ngần chân là bê để dân bà sân chia lúc hồi nhạc hủ chọn ai miên ca chlai xâm nổ ba từ bác nhạc hủ lúc hủ pra sort answer tới hai nước mà cá chay sort answer nó tiện sao được cùng nhà cụ ăn ở nhà ở công sở nó chay chlong thằng địa bàn chẳng được dùng bậc cao về từ cái quạt xu xin ngồi quạt chay xin ngồi bao giờ chẳng á ta đã xin chơi được cùng nhà cụ ở trong ai quạt chay chlong xin ngồi ai tế được cùng nhà cụ ăn cá chia được thịt kẻ phụ chìm rơi của bàn này nó được việc bây giờ ở bàn này không tay lấy cả đám được dùng bậc cao khô môi chẳng á là ngày bạn đã không đủ gọi class xuống tôi dựng ảnh cả về từ ca ai quạt xu khi lúc cũng đã cũng đã thực hiện quạt cái quạt sai tròn khi này xu khi này từ bình thường nào được không bàn chẳng bàn tay trong đó lúc này cũng ảnh đã phần tụ rồi còn đã phần tụ ở chiều phanh ha tên của cái khác cái con sai sai sầm nổ biểu thế sầm nổ bác nhưng ở trong đã phần tụ quạt miếng của bàn này lúc này cũng còn đã trong đồng vị ca cất một quạt của bàn này ở tiền cho cái này ở bọn cái student can reply hay là student can edit chà à cái này bởi xin chị dân thích thằng lơ nó cứ quạt ban ở reply được ha con sao co có try mà hình chấm con sao co nó còn ở sau vô sro về rồi có trong mình mà tệ được tham từ lơ con sao co nó hình chấm còn ai try strong cái địa bàn hay bởi dân thích vô bọn tp hàng khổ mua tham tiếp cứ mình này ha ở bởi để quạt try má còn ai thua ca cài đồng rồi được ha quạt try tất sẽ quạt cực ha có trái mà toàn sao về có trong bậc thang chậm lại có tiền chứ có ai
dương thích à tì tì phi nó cứ quật ách cay chậm lại quật bàn tay bây giờ thì dương ách thích thế cứ miên này thay quật phải xây mây môi tiếp xây chậm lại mây môi tiếp nó bị khổ nên kia chấm cho quật miên chậm lại phi anh chậm rồi chậm lại nó cái này nó dương ách thích vô tầm phi rồi quật thích vô tầm muối rồi quật bắt tầm khó quật bàn này cha buồn không còn nó còn buồn cha dân nhung thay ai quật ai reply khi từ bên từ mèo tới cho mình này thay đôi quật ai tôi comment khi tôi bên tôi mạo bàn chàng chân cái này ní ở luôn này cô ai đã ngay phần cái nói các bác được còn bài tết được xa tập vị trí xung nụ bật bản chứng mình đây thay con sơ của lại trong trái khi anh ấy còn tập quật ban tiền ấy là tiền chứ nhưng cái thay xung nụ nâng nhau mà chẳng bạch đại ngày cầm nọt phật ngày nào tế cứ còn ở trong trái khi hai phần tụ đôi khi đá luôn này cô trong ai các bác được ở các bạn chà cái này ní đôi khang môn đá thân ái khát đại lực luôn để cứu chọn đá hai cái này ní sơn ái khát đại lực luôn để cứu chọn ai quật thở chà chân cái này ní đôi khi đại bớt sân chiều lực luôn để cứu vô ai cái này à ní plem plem bên đây tha viên đồng pho plem plem về đại lực luôn để cứu chật vì bên ta bớt sân chiều lực luôn để cứu chật ở skate vô đội nhóm hai lực muốn u thơ tha chọn ai vì chân là sai prep chứng lúc này cứ ai cho cái này ní hơi cho màu còn nọ màu máu chứng ở paper viên đường lột ảo mình đi thao thôi nhận đã màu bảy bậc chứng màu bảy bậc viên đường lột từ can thả riêng hai con sao cột khơi nhau màu bảy vì ai thay dư tích tụi đá ai dư tích tụi mình tị ấy chừng hơi ở cái này nhóm thay nhóm vô phim phim chó cho nhóm chật ở ni chàng chân đi cứ chi ở question đại nhóm số hai ở bộ tọa máu từ bộ tọa tiết cứ tiện tôn từ nâng material chân cái này mình đây tha cứ dân po ai cả xa ở con sở cái này viên mình chi cái cá tiết được có chi sầm núa được có chi create cứ dân po ai tha chi slide merian super bông rồi có super ai cả xa và thay bị cá đồng bày con sơ quật ở chỗ tới của quật bàn ở bàn khơi hát quật àn chân tử chỗ thoa thay nhóm chân po super mua ai con sơ àn cho nhóm cho material nâng chân đầu tiên cái này material nâng cứ mình men chỉ cả đặt ở assignment được cái ca tê cứ mình đây thay dân po ai cả xa ai con sơ cột ăn và thaym rư có video ai con sơ cột mơ và thaym thơ lơ mê riêng để dân và riêng chân ưu thơ tha cho nó chớ nhóm đã tha ở bùm lên digital cho bùm lên digital chân description nhóm tha ở chỗ own and super can cloud cho ưu thơ thay nhận đặt tập bằng năng tế hay ngay phút cơ nốt nhóm ọt bạn đã thay ở quật phút ngày nào thì mình thay quật ạch an là hồ tử chân lúc này cụ ạch đại vì đất cộng bàn trệt cộng bàn rồi có cụ bật tội bị cộng bàn chân kháng cộng đôi khi nhận đá trong vô mùi nạc cộng bàn đàn chân ưu thơ thay sự phơi bỏ nhóm nâng cứ nơi không cùng tờ nhóm một bàn ở miền linh nhìn cho nhóm vô cái này upload file hai bộ tọa mail vô à bộ kiểu ní chân ưu thơ thà sự phơi ní cứ chỉ sự phơi là nhóm chân đã ở con sao tròn chân sự phơi hai nhóm này bạn màu hai bà sân chìa lúc này cứ trong time tiệt mình đây thà chồng ai còn an bị bảy ba ấy chân các bạn trong thôi nhưng time super xanh tiết thơ thà anh đi chồng của thơ thà vi chia ai cứ xa chỉ phí để đàn chân tới nhưng trời còn an và thảm đáy chả chân của thơ thà pin đi chồng hay và chọn đại video ấy con sơ mơ tiết các bạn đài chà chân và tọa máu cái này ní dương cầm nọt thân ác đội môn đá chọn đại thân ác này khác hay sơ này khác hay thọc phí nhưng mà tọa bạn phải hàng thì bàn tay là con này cố hơn cái này ní tế cứ ở miên cái này đã phần tụ ở
ọt miên cái lành cầm nọt thay vô ngày nào tệ đó xa tại vì chi ai cả xa miên đây thay vì mình men chia ở assignment được có cái ca tên chân vì ọt miên tầm tụ hay vì có ọt miên ngay phát cầm nọt đài chân lúc này cụ ai chơi phát phim phim của bạn được có cho ngày ai chạm khơn các bạn được được một bàn chân nhóm xong vô phát phim phim nè chân mình đây thay viên nâng khớn khởi bạc nè chà chân bộ tọc máu reuse post chân ảnh đi mình đây thay cư dương ai vô lọc bọ để dương mình sẽ đắp vô mọc bàn chân ô thơ thay nhóm chụt nó lên đi máu nè chân mình đây thay ô thơ thay nhóm mình thay nạ chả chân ô thơ thay thay nạ chả nâng nhóm bà riêng trên nam môn nhóm chân vô ai cả xa màu đài chân nhóm ai vô bị thay nạ chả nâng bàn miền ai cả xa miền ai cả xa chân màu chân dục lúc này cứ ảnh vô màu bán và tay cái lấy đi đâu xa là thả chạm bỏ nhóm bị ở bẹp con mùi thả đi chỉ thò tế chân nhóm xông ọt dù chân đoàn tiết cái lấy review phâu nữa mình lấy thay dương vô ở pha ai cả xa cha cha đại dương pra hai ảnh vô màu đại khăn ông thả thông hơi bỏ dương bàn chàng chân ở trong bộ chúng nó mùi bị bày buôn prém lúc cô này cô miên sửng nó rồi có ở toàn cái này nè đấy nè cô cái này nắng ấy cái này nhà trong khởi mấy người ấy cái return post nè ba cái này nắng chà và chẳng những xả cho cái này cô còn là cho cái chăm lúc con này cô quên tới cô này cô còn là tha nhưng anh đang thạch châu tới tì na tiệt chẳng cái này cô chà chà cô ta hoa nhôm vô bị thế này đi cho ở miền thế này nè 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 các bạn vô mà sớt mà còn là dừng bóng hai trăm lục bình tấu chà create a new copy for all attachment chân bên đây thè ai cả xa cả đôi chì tè pi nắng nhung vô màu rồi vì dùs chân mẹ vì lột nào được xa tại power up to pi nâng càng càng ở thân ạ cha nhóm vì chì material chân ta đọc bây vì lột máu vì có chì ai cả xa đài chân dương ai cho phong máu anh em miền đây thay dương ở trong bạch và cao thơm ấy dân vô vì màu muốn chân đôi xa tại ở nơi thân ạ cha bỏ nhóm nâng nhục ban và cao việc bạch ní chân đọc bây vì tranh máu vì tranh bạch nịt đài chân cái này ní lục ru nị ru toán mà này các bạn đang dân vô máu vô càng strong tay mà đó là vì ocean vô form vô miên trong này chơi chơi đang về dân vô máu dân ai cay ít đi ban cái này các bạn thì cô màu tặng đo tay đó thì tới vi máu này là cô ai vi máu tặng đo món chứ là cô ai ít đi bán bao xanh chi anh ấy ưu thơ thằng ấy chi cặp bát tay cái lãnh power up thu nâng bao nhóm cứ vi chi ở lùng hạt chàng chớ này phần tay bao xanh chi là cô cái tha ở trong đặt lồng hạt thơm mới chứng lúc luôn lại cô ai áp lột pha thơm mới màu lúc toàn lại nhóm dạy tê lúc luôn ai edit bàn bàn ọc con này cô chạy chứng ưu thơ thà anh ấy gặp bất biệt rơi tật đo cái lãnh thọc phì nhảy chứng nhóm xong lục vi trên sân trăm dương tư chạy chứng chúng nó bị buôn pram nâng lúc luôn lại cô toán chứng ngắt bên đây thật toàn chạy trúc bởi nhé đừng tên hoa chìm tên đây này cứ đang lươn có bàn tay chăm mơ video bình thay em được rồi cha này cứ nhung hai chìm dậy lươn chạy ông con này cứ chân như tới tòa dân riêng hai dân ăn ở quát phim phim bàn ai chàng chân là cô này cũng bất chí riêng hạt bạn ăn ở quát có play tập bình đài chứ không tha lực cô này cứ ai chọc tư lực cô này cứ ai chạy lại bóng bà cao thân này ai chân tư chàng chân tư cho nó mùi trong cái ní cứ tệ tông nâng thọc phịch chân xu tha thọc phịch nâng ấy kì thọc phịch nâng đôi lực biết tha dương bà cao vì chỉ folder hai dương vô vì tạ đạn nâng à chung lạc ní vô tạ đạn trong folder chân đôi lực cô này cứ khơi tha anh ấy vì chi ai cả xa vì chi ai cả xa anh ấy chi ở assignment được chi kịch càng chân vì nó li long khi nên chân vì ở sạch mình đây tham vì nó ở nhà nhà chân nhưng trong việc bởi vì sạch tiệt
ưu thơ tha đôi thân nạc đánh nhóm ban và hai mùi nì ưu thơ thân nạc ní về đây là cô này cô cho tơ cả lãnh class vợt máu là cô này cô khơi miền này kê ở miền cho nóng chương thông hai miền là tội tiệt miền cho nóng chương thông hai miền là tội tiệt chương nhóm nâng tơ và hai thật tá cho nóng chương thông nâng kê thua bị mệt chà chân nhung cho tờ thân nạn đi chỉ thọ bò dường quýnh của toàn miến chân thì dân cho bà ca cho nó chân thổng đôi nhân bà hàng mình chân là cô lại cô vô cái lãnh create hai vô topic topic bên đây thay nhận đã chùm nón trường chân nhập đặt máu chân chùm nón chân ai sai lơ là cô này cô đặt chân ưu thơ tham nhóm chọn đã cho nó chân tim mũi tiện tôn tờ nấng cái tiền chứng bà sân phía là cô này cô chọn cả là ba ai thay cái cà tía sắp đa tiên mùi bà đá xin mày là cô này cô so nằm bò chụp đò hai miên rô chẳng vì lục rô cháu thơ rồi rô là ngày bắt bắt ở đây chứng anh ấy cứ dân bà cao bộ chứng rô cái cáp tia sập đá tinh mùi rưu cầu rùa tiện tông tình nâng ai cái xa mê riêng slide tiện tông tình nâng sập đá tinh mùi ai đã không nịp bàn cụt hò thà nhung lục bịa cái cáp tia tiết chồng chân ở miền này thà ao tờ mê riêng slide rưu cầu cái ca ấy đói đây là cô này group bạn bằng riêng con sơn nơi con sập đá tìm muối cư dân đừng dồ với mà đại khăn nông muối nì chân bà tôi bây giờ bà cả topic bàn hai là cô này cô cho biển ní ép mình này thay dân bà cả vì tớ nì ở nơi hàng cao ở viên đường tranh bạch nì mình này thay vì ở toàn miên cho nóng chơi bị ở toàn miên à cho nó chân tôi rưu cầu ở toàn miên là bọn nó không nâng nghỉ chân ưu thơ tha sắp đá tìm muối nhôm và riêng tiện tôn tờ nâng bấm nâng đi chỉ thỏ chân lúc này cổ ác miên vị thi bí không ca vô viên mà đã không ní lúc này cổ ác tiên với mình này thay lúc này cổ đặt màu ở trên nhà xì nhà đại bạn đi máu hơi tiên với tiên viên mà bạn đi cậu bán rư có mùi tiết lúc luôn này cứ cho tơ cái này ní bà ta ní vì dù bà sân thì dân tiếng vì lượn chắc bà sân chi lúc luôn này cứ vô cái này ní chấn cho chị bay nắng hai vô bia edit nì cái này topic đã nhóm tha ở nhóm xong chụp kẹ nắng chắc cái này ní mình đây tha lúc luôn này cứ ban bà ca topic mà nhảy I create topic của tham bán rư có chơi rơ tầm đón cho nhóm chọn đã sắp đàn tí mùi chân cho viên chân máu chứng à pha nướng rồi có ai cái sai nướng viên đang cho tơ sập đá thì mùi chứng lúc con này luôn complex chật xéo nè chứng mấy à bấm lên digital nấy viên nở lời bàn tay lỡ vía vi màu cầu mình đây tha vị ban cho màu cái này chứng đong tiếc lúc con này luôn ảnh mình chụp được pí ai tin vi màu có bán rồi có cho tới vô edit có bán hai chờ đó topic chân sắp ra tìm mua nhóm chọn đã mua tiết chồng mình đi thay chọn đã mê riêng tìm mua nâng mồm chân nhóm pra vị thi đã đứa cứ tiên vía chân đặt bạc đạn chế có tiền ở ban đài tôi tự dưng đặt ở trên rục đài bạc này chân nằm bê ở trên rục đài hói cùng rưu chạy về chốt hai tiên vía nè tiên vía cho lạc bàn chân nhóm tiên cho máu nè chân tiên vía máu bàn bạc này chân ô thơ tham lúc cô này cô chọn đặt ở vía lơ cao thợ tham mê lên tí mỗi đặt lơ cả bán anh đi màu cao cả bán cho lúc cô này cô bán tiền vía bán thường mấy ở vía chẳng ăn sinh nhà đài nè chân sập ra tí mỗi nhóm tham mê pin đi chọn hai bật tỏ máu nhóm chọn tờ bạc cao topic tiệt cô thợ tham topic topic nâng nhóm đặt tha sầm rạp prolong theo mẹ chân dân tịch ẹt máu chân rồi cây ca đã tệ tôn từ nâng và lòng cho mía
cứ dân nâng upload ai vi cho tới khăn topic rô lông cho mẹ hai bà sân chia lục luôn này rô trong tin vì ai màu cao ông chết các bạn đài nên thay dựng ai tin vì ở đã tạm order tạm lùm đáp chân ai tin vì vì máu chân sập ra tim muốn nó lơ kê tự hai ơi ở nhóm thay ai bà cao topic mới tiết để tôn từ nâng ai cả xa chúng nuôi chúng như bậc cao thấp thì ai cái sao chúng nuôi mùi tiệt chó chân rùa ai cái sao đài tiện tôn từ nắng thạnh đi chỉ thôi nhưng nắng phô viên là khăn ông nỉ chân u thơ tha nhưng trong đại cái sao đấy không ai cái sao chúng nuôi đi thăm ơi chó đó nhưng mà tiền tiền này nhưng đã thăm ơi mồ chân là cô lại cô vô tư create mấy dân ở trong đã sai mình tế cư dân trong đại ai cả xá đã ơi con sớ quận ảnh an và thái tiện tông tên nâng thạ riêng bỏ dường chân nhân dố mét mét rìa chân chân ông chớ ngô thơ thá nhưng đã thà ở với chia đi chỉ thỏ thôi đặt cho nó chân bình nâng chóc description lúc rồi lại rút xe cọc bán ọt cọc bàn chân nhóm thả ai quận mơ video chó chân video nâng cô này cô ai chơi sợi méo với chị cô thơ thay nhóm thả thả nạ chó thả riêng đi đi thỏ chân vì ở tránh chân mình đây thả dương ở rục ở miền là không ở YouTube cho mình nhập đạp phần đi ờ đôi sang nhập được xe khổ đi chỉ thò đi chỉ thò này chân vi miên tràn lúc cô này cô cái này ní dương ai bọc bã rồi ấy để dương chọn bàn chân bật tầm bay nghi sru lúc cô này cô ai đã linh với mình này thay linh nâng cứ chỉ linh đại là cô này cô ban rô hai ơi ai chấn chân cái này nhâm xôm chặt tục thay nhâm vô anh đi chọn vì tự ôn đi chọn chân nhâm cho bạn đi máu chân nhâm ai quận mơ tầm vì tự ôn nâng ngày tệ tôn tầm nâng đi chỉ thỏ hai cái này ní đôi khi này đá dân đã thật thật đi chỉ thỏ của bán được có thật xanh tiêu của bàn cái này ní sơ tầm ó ban mơ từng ở kia hai cái này topic và sân chỉ dương ở rơ tế viên nắng lô tứ ở chỗ cái này để dân chọn bàn này bên tay mới nhóm thang nhóm chọn đã cái lái ai cái sai chùm nuôi chân mà đón tiếp lúc cô này cứ chuẩn chân máu lúc cô này cứ ảnh rơ bàn được cứ chọn bà cà thơm ơi các bạn đài chân mấy nhóm thang nhóm chọn đã cái lái ai cái sai chùm nuôi chân nhóm chọn nhưng chơi cái này ai cái sao chùm nuôi chứ nó bây giờ dân phó tớ viên nâng lô tớ khăn ông topic rư coi chùm nón chứ ai cái sao chùm nuôi nâng nhưng chơi nhóm chơi phó nì chân nó khăn ông lý viên miền chẳng chắc bà xanh chìa lục lô này cụ cơ tha ở pha nâng khổ chẳng ai cho tớ ý đích lục bàn đôi khăn nền chân lục lô này cụ chơi cái này cho chụp bay nâng máu chân mình bị ý đích delete delete mình thay dương lục chào món edit mình thay dương dương ai time ai xem tiếp cho tất năng năng bàn đưa coi dương bật time in description mình thay tất say ai bật time bàn chứng được sao nhưng bật time ai té nhưng trực bị sale chứng này vi miến chân nóng chân thông hay chân nóng chân tội nhỉ chứng ảnh này vi ups an nhưng trong tiền vi mọt đá ô thơ thà anh ấy nhung vô mà đạn nữa khi nó sập đá tìm mũi cho nhung ô viên máu hai nhung đạn nữa sập đá tìm mùi anh ấy nhung chọn đạn nữa ai cái sao chìm nùi chân ô viên bệnh đi máu hai bà sân chia lục ru cực tham sập đá tìm mũi chọn ai khơi lơ kế cho nhân tiền à ai cái sao chìm nùi đi máu mà cầm kê cậu bàn đài này chân viên đi chiên mũi mình đi tha viên sưu mơ chiên mũi đợt bài đấy con sơ cực chọn từ mơ thà ta sắp ra tìm mùi cực bàn điện này khác chân cực ở trang bạch scroll rồi mình lấy thà bài đấy cực chỗ máu
cô cho tớ cái lái sắp đặt mùi nâng tớ nâng khơi miền ở Merin có đôi chì assignment ấy khá đại miền được không sắp đặt tìm mùi và lo cho miếng miền này cái khác còn ai cho mắc hơn tầm đầu dân cái lái thọc thịt đi lúc luôn để lưu toán đưa comment xong lúa dân ngắt miền này thế ọt ngò tiền cho nhân xong tớ tiếp chắc nó phải để dân bậc cao dân khuyên tha vì lột màu khả mục này đài lột màu của lại stream nâng đài mình tha vì lột màu bằng tay bảo sân chi lục cô này cổ ở trong ai vì lột mà lại stream ní mình tha lục cô này đưa trong ai khơi tới à đại dân phó tụ bốn kê nâng nó lơ à tiền một kê ní của bạn đài mình tha tôi tự con sơ cho tớ không class work ní bạn quạt ai đâu khơi cái ca tê ấy chẳng chúng lúc luôn này cô ấy cho tới cái này xịt thính đưa con sang nhà đôi ở spoon nữa chúng cho cho má miền ở dương rồi cho anh ấy đôi pin môn té này lúc luôn này cô ở cái này nhôm phải hang cái này stream mình này tha cái này student can post and comment chúng bớt sân chia đội đại lục quân này kêu khơi thang lục quân này kêu về để trôn máu lục quân này kêu ai từ xây biệt thang xuống đây rồi có hello nó lên nâng bàn bàn tay và sân chia lục quân này kêu ở trong ai con sơ có từ xây bán rồi có comment bàn té trôn máu đồng tiết cứ trôn máu cái lại xịt thình nỉ hai của tọa máu lục quân này kêu ôm mà cào máu cái lại stream nỉ chứ lục quân này kêu ai kêu không bàn lục quân này kêu ai chơi biết tới anh ấy miền tây tha tìm mối student rửa con sơn nâng cột ai po miền tây tha cột ai po ai các bạn nữa không thể nào liền bao giờ cái live stream nâng hàng mục ai cột ai comment bằng đài hai tp miền tây tha student can only comment nâng miền tây tha con sơn cột ai po ai ba này cột ba ta comment bị cào ai để group po chương cái live ní lúc này group ai comment bàn hai hàng cào kế miền tây tha miền tây kêu té để ai post hay nâng comment chắc bà sinh chỉ vô à cầm ní con sớ gọt ở ai post rồi gọt ở ai thì sẽ ai bàn tì hai bà sinh chỉ là kêu vô cái lạnh ní chấm chật rồi chật sẹo bên tay rồi xa từ nhóm cho ai con sớ gọt ai post ai bàn đá nằm bay chạy nằm lệ đợt mất hiệu quả chứ nhóm vô à lời kì chấm à lời kế miền tây thang gọt ai post hay comment hay nè cái lại classwork on stream chẳng mà nhóm tha bà sân chia lục quân này cửa trong ao app trang tp rư có cái app xem xe này không à classwork nâng vì lâu tới cái lại stream tế lục quân này cửa ai chụp bật bàn nè khẳng crown kế mình này tham là bây để dân chụp bật bàn nỉ à lỡ nhóm chụp bật hai nhóm chụp sale sân chúng nhóm tụi mình cái stream nè chúng lúc luôn này kêu khơi miền này thà ai để dân phone nữa không class work nữa cứ vi upload mau cái stream nâng tệ chúng nó phải để cô sơ có trong thuê cái cà tia rồi có trong mơ ở video ấy xem xét cứ quạt ở khơi không nâng tệ miền này thà cứ quạt từ chỗ từ không class work nè bạn khơi bạn nè chân đồng tiết bà xanh chị dân chân ở đạc bán được gọi đạc bàn chân mấy nhóm ở đạc tỷ mình đi tha cái can nếu không class với cứ nhóm ở IV load nếu không stream nâng tỷ nằm bay ở cái lại ní mình đi tha dân tục tờ cái lại dân phô ở bà ca sự đây bà ca ấy môi tha mình bà lón rồi còn mình thua ấy chân các bạn chân bà xanh chị được cô được chọn đo viên vánh cho tờ cái lại xịt thiên nâng tờ đài máu rồi có xe nhà nâng hai ở mấy cái lại nè classwork on the stream đó lúc luôn này kêu ai vô à lơ quên tới rồi cứ dọn đi máu à cái đá kia đó chân bật tọt máu nhóm ở nhóm chơi sale chân bật tọt bị chơi sale máu nè khơi bị lộn máu quên nhé lúc luôn này kêu mình này tha ai để dân po nó không ní cứ viên đừng lốt nó cái stream nâng đài mình này tha viên đừng lốt nó trang tìm mùi nâng đài chân lúc luôn này kêu toán cái lại ní chân ngắt mình đây thật toán cho nhóm tờ tiết
chàng chân ở bộ tòa bì classwork on stream 2 cho tòa cả lại so delete item chân bà sân chìa là group 3 là group này group 3 cả lại ní chân hai trạch xéo nó bởi đây là group này group poco mình thấy là group này group đã tới chỉ lõm nó bởi đây là group này group lục vi chánh chân con sớp của nâng khơi đài thay dân bàn thua hai lục vi chánh vĩnh còn tại bà sân chỉ dân bật chúng bật mình này theo con sao của đơn nghề chúng cái này cứ dân bật tới cái này mình này theo phần tụ chúng cái này ở toàn miền phần tụ tế cái này ở total point mình này theo phần tụ drop hai cái này mình này theo cứ dân đặt phần tụ từ tam này của thôi thè prolong và chạm chống miệng bàn men được có khuy bàn men ấy chân từ hai cái lại ní cư dân số và hai và tú ao tứ từ con sở và dân dân trượt bạn trên em xuân trượt bật biển chân héo chân ở mấy giờ miền ấy cài tế chân đồng tiết và dân chia lục quân để kêu chọn ai con sơ còn ai po được có comment bán ai cho tới cái này mắt hay vô hàng lừa kế hà ní dân vô cái đá kê mèo chân em trượt ở xìu chẳng chân ở trong bua tệ tôn tình năng rubric nhâm năng phải hàn tệ tiếp tay cái này nếu nhâm chân xu là cô này cô tham yên xùm nùa tế tệ tôn tình năng stream classwork people high grade này chân xin admin này thè admin xùm nùa chân nhâm xông tư bà xanh chì ảnh ít đời xa thạng ní nhâm chỉ cổ chân nhóm khởi bạn này chân nhóm chọn đăng thái cho bà sân chỉ nhóm chỉ sớ ta khởi bạn nào bình chân mấy đứa xa tại cái lại people ní ở này nhóm ban cho thả nâng chỉ sớ đá chân cái lại ní mùi ní email mùi ní nhóm chỉ sớ chân nhóm xong cho refresh với sân này chúng cái này cứ nhóm chỉ sơ tế rồi còn cứ xong một chạy cái này nè chớ về đại cứu phò ấy nâng lô tớ email mùi nè đại nhóm chỉ sơ hai nhóm cho tớ nè về đại là cứu này cứu cho má rồi sao tớ dân chỉ sơ chớ vì admin admin cái này tôi theo admin cái này cái này sitting cái này đi admin hai xong bây đại class code cái này lấy code cho riêng không thế nào có admin đài tôi tự dân chia crew đội mùi này để dân chia crew nó bàn về miền class code ở bên tai bởi dân chia sớt cứ admin tệ cứ vì tranh bạn này dân tranh nhóm cho tới class work hay xong bây tới cái này bằng tú có admin đài bởi dân chia sớt dân này đôi assignment đôi chỉ cái ca mùi này dân crew đã ai mà há cho nhóm cho tới bởi dân chia sớt nhóm cho tới hai con này cứ chạy méo nè trong khu cô sơn đang chạy bạn nè bên này thay quạt trở đại cái cá cho tật nồng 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 chân quạt trở vô bị ở thò thà nhom chỉ sơn nó nhom ban thơ ở cái cá hao vậy chân nhom chọn đại cái cá chân những ai chạy thân in méo u thò thà nhom vô cái cá nâng chọn chúng vậy là dân chỉ sớt dân dân đặt đặt cái cạp bởi dân hay dân trực thần in tới bàn này lấy chùm pu sờ bên tay cái lan chùm pu sờ nó nhôm ở đầu tế ngày nắng được xa tại dân ở bậc cao thạnh nắng dân chỉ cú chớ nhôm sông tư thạnh đại dân chỉ cú bên sân chả chớ thạnh đại dân chỉ cú nắng cứ nơi môi tiệt trong cái đại nhôm than nắng phải hai được cú này cú tiệt tô từ nắng rubric đại rubric nắng cứ chia anh ta không ai dân cư ở ta cầm nái mình này thay nó bây để dân đặt assignment đưa cái cao sớt nó bây để dân cài bỏ sớt dân mình ở ta cầm nái nâng mử chân không cả đặt ta cầm nái cư dân anh đặt không thạch nâng bàn đài chân ưu thô tha nhóm xông tới class work hai nhóm xông và cao assignment đưa có cái ca thơm mây mua chọc chân nhóm chơi create hai nhóm chơi assignment chân topic
đăng lên cho digital hay ở lúc này cô mơ một khai nì chân cái này nhập bàn phải nó hai bàn tay bên đây cái này đi mua nè cái này rubric rubric nâng cư đôi thẻ tra cầm này nâng chân bà sân chưa được tôi chọn đã cô này cứ chọn viên máu chứ nhạc bộ lên bên đây thay em bật cao biết chân ở cái này đi bên đây thay dân create rubric bên đây thay em bật cao mới cái này đi dân bà sân chỉ dân thuộc mẹ tra cầm này chạy để dân thuộc bật cao nơi không classroom hai chứ những ai vô ở cha nó mọc ra bàn đỡ chạm bài bạc cả thông mời tỷ ta cái này ní nhóm xông bạc cả thông mời chồng chân vô cái này thằng lờ kê nâng chân nó bị đại lục luôn được lưu cho chô máu về nó chạy bài nỉ chân chung pua thằng lờ kê cứ chùm nón trường chân chùm nón trường tí muối ở thoa tha cái cả đây là crew này crew đại con sơn nắng chúng nó trên tim mũi là crew này crew chọn đại kề chân nhôm nhôm cái thạc đại từ lơ ngay phật cầm nọ chân bớt sân chỉ con sơn cọ đại đại trong ngay phật cầm nọ bên đây thang cọ ở húa chân cọ ba bật tụ mà chân nhôm đại tim mũi cứ nhôm ai từ lơ ngay cầm nọ này cá đã cái cả chứ mình lấy tha ô thơ tha cái ca nó ở trong ngày đập phán thay đổi môi đi quán mà phải môi chọc nhưng ở từ con sợ đã trong ngày nâng cứ bật tụ bỏ quật bàn phình chân cái lại tìm môi ní và tôi bây giờ đã ở tìm môi nhưng ai từ lời kế tìm môi nhưng ai từ lời ngày đã cái cả chân bà sân chỉ quật đã ngày đại cái cả bảo quản nó đặt bốn rưỡi cả trăm ngày để phật nó chân những ai có đập tụ lúc luôn lại cứ ảnh bay cho các bạn rưỡi vô cái này đi các bạn cái này mình thay dân cho thật lớn anh ấy dớn cho thật thôi vì cái này level thay thó ở bốn rưỡi tháng nên là ngày bồng chào là ngày bồng cái này nhóm thời level thay thó nó nghiệp thay ô tô tha anh nó bờ dương trong đạo ở miền miền bay cầm rập chẳng miền hà ní cầm rập khu trên kia nhưng ai cầm rập tuyệt bay má như này ai chẳng tới miền cầm rập phí nó miền cầm rập mùi chẳng cầm rập phí miền hà dư mùi sập đá chứ tới cầm rập mùi dư tràn trên mùi sập đá chẳng có nó chẳng có lại nâng hả chẳng bè cho description description dương ai tha nặng tất cả toàn phê vì lý môn phê cầm nát ấy chẳng tới ừ. Chào vợ bồn chào chân cái này ní ở description đó nhóm ảnh đã thả đặt môn rư toàn phê chân mình này thả tới quạt đặt môn rư của toàn phê chân quạt nặng bạc đọc tận tuổi chúng đôi xa tay cái lại ní là bỏ thay thò nó dụng bởi mình đây tham mình bây cầm rật chẳng mình đây tham mình trông mình bí mình mùi rùi bìa rùa à cầm rật không chinh kế trọng bởi dân dụng bởi bằng tao thò thả bởi xin chìa lúc này cứ rùi dụng bí chẳng là phải đại lúc này cứ rùi chọc ảnh ní mình thay dân ép là bỏ mình thay dân bật tham cầm rật tiếp chẳng dân thay dân bật tham tầm mùi tìa tì bằng tao bởi xin chìa lúc này cứ rùi cái lại ní bởi chẳng vì trông mình miền mùi tiền trẻ vì ta miền anh ấy bấy anh ấy pí anh ấy mùi chân ô thơ thay nhầm dụ bầy chân trò hai anh ấy nhầm ai quật prám bà xanh chỉ quát hai lời bọt bò viết và tập bị bấy cứ pì anh ấy nhầm đã thá ở đại cái mùi sạp này chân miền này tha dân còn nó trong ngày đập ram khai đập mùi chân dân ruột máu bắt tập đi thay mà sập đá tiệt rồi ngày đập ram trơn là ngày mát bớt xanh chỉ quật đạn cay mà sập đá chân quật tụ bọc quật trợ ban tập ram mì hai cái này ní nhưng tha ơi quật mùi cho ơi tụ quật ban đại cái cá chân anh ấy cứ cầm rạch mùi chúng quật được ba môi phần tụ bờ sân chỉ quật đại đại kỳ ca nâng cao ấy
happy sắp đấy cho trên cái này cứ sai nâng lục ru này ru này còn nó thay cho ai quật mệt cái này chân và tôi bây giờ ai bình tụ con sơ tìm mối tiện tôi tên nâng thay đã kê ca hói lục ru này ru cho ai tờ lợi tiền cho thoa thay nhưng bật thay tiền nhưng bật thay nhưng trong áo mấy mấy cứ ngay cầm nọt chân tìm bí nhóm trong áo tờ lỡ ra chân nạc bọt cho mình này thay cái cạp bỏ quận lên sàn ở đưa có cái cạp bỏ quận mơ tớ miền chân nóng chân miền cho bật tọa miền ấy trâm trâu ở trên cái này ai tự xây cậu bán hai bật tụ ở đây chân bọn nó còn thôi nhóm áo ấy đập bài trọng hai nhóm áo tài ở thơ thà môi cầm rất cậu bán lưu gò pi cầm rất bán cho nhóm ai pi cầm rất chân bị trao miến miên môi tiệt khẳng này chân dân ạch đặt tới tham liên ở trong nóng chân là chân nạc bọn nồng miên trong nóng chân miên rụt kiếp chân lúc luôn này cứ ai sẽ bán tiệt hai bờ xanh gì ta chân nạc bọn bờ cỏ sơ sát thế nhưng ai quạt ô thơ thay nhóm ai bói chồng rồi có ai bị cái đá chồng chân này cứ lấy vào bán chân mình này thay chân nóng chân nó có cỏ ập đáy khuyên chân nóng chân rồi có rút thiếp cỏ ập đáy cứ bị hó chàng chân của bạn nè chân còn tụ nhầm ai tờ lơ ngay cầm nót mùi tiết nhầm ai tờ lơ ra chân nè bót hay ai thay trong cái kế nhầm ai tờ lơ không xa không xa chân không xa bóng rồi tờ này ai mà bật tụ ai thằng lơ ao mà nấy thằng lơ ao mà phê phần tụ ấy mẹ mà phê ấy anh ấy bài sập nè đồng này là bởi quật trong ban bởi lúc này khổ trong ban chạy khlâm xa nó ưu thọt tham bởi sân chìa cách ca năng chìa bởi phê tay sẽ cả đây chứ không biết sẽ cả đây bởi đam tôi sẽ cả đây nên sẽ cả đây bởi chạp thế nhưng thật ban chạy à bạch sập phần tụ đời nói xó nó chỉ bởi chỗ phần này tiền chẳng là phần tay bởi sân chìa cách ca dương chìa bởi phê cách ca chạy xùm nụ ấy xem thế nó khlâm xa nó dựng đại châu tay một đó cho mình thật lại nó cứ ban bạch sập phần tụ mòn chăng ở phần tụ viên đang lốp sờ cái này nè bông nam mà phải buồn phần tụ ấy nè mà phải buồn mày mà phải mày một cái đấy mình ban anh ấy ban đọp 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 hai nấy đọp tiền mà phải cho nó ban chân mà phải buồn mong nó liền anh đặt lại khổ mà buồn ạ đã phải tập cái chương trình rồi đi chơi mà rồi cái này ọt lương mà rồi mày nói bông ở đây chẳng chẳng chuẩn bị lúc này khổ đai thè phần tụ bê dân cầm nọt cầm rạch tim mu cầm rạch tim bay từ bụng kê nữa á dân đã phần tụ mán cứ biết bột cả khang một nó nghe chân này cầm rạch tim pi cầm rạch tim mu nó khang khối nó mới bị bột trồi ao gì nó cứ bị nó không cái hai tham của phép này giống xem cái này hao gì chẳng bị ập bột chồ đòi kịch thôi ở phép này mùi nó của tụi sợ mà chẳng ấy người chứ khăn khổ như những đạp phạm hay là mùi nó bị ập bột chồ đòi rồi và ta bây giờ cá nhưng chạy từ lưu phép này nó bị bột bằng chụp phép này rồi chàng chẳng ở Asider lực luôn để cứu tha trong ban chạy ấy thì chẳng đòi xa tài lỡ mau vì bởi trên hai cho những bạn đánh bài sập mộng tới bài sắp phần tụ chẳng ô thơ tha nhóm chọn ai tập đi cầm rật tề chẳng trơ miến anh ấy mùi tiệt chẳng bởi dân đã tha miến đầy đam miến tu sức đầy miến bánh chọc sức đầy chúng ưu thoa theo được con sao quận miền à bay nắng cột bàn phải bàn tay bà sân chia được cùng để cứu trong và tham tiền tham miền dịch đầy làm hai quận từ xe miền ra chân bọn on ấy chân tiết cột bàn đài trên sông anh bàn nắng chót hai bà sân chỉ quận ở miền miền đây tham lỡ anh ấy nhầm ao quan bà tay nhặt cầu ấy bà xe bà tay
bắt xoay nè khổ, mê nè xe chọn nè khổ. Chân rì, chỗ này anh stop xe mà đó kia đó, mê lúc khổ nè khổ quát xe về lời. Lúc khổ xe screen đặt kê đặt anh ở hai lúc rô. Dũ phê con. Lúc khổ phát ơi, lúc khổ phát. Ở đây chân rì, anh stop xe nè hả, anh xe mất đặt con mình. Mịch liêng hai con đã lươi, có thả mịch liêng, đâu có mất xe nè. Liên khang mến là của này khủng. Chà hình chân anh ý level lời nhóm chọn đã thà bây chọn cho anh ý bấy anh ý bì cho thò thà tì bì nâng quận miên bì nì quận miên tua sức miên sức đầy bàm tua sức đấy hai nâng ở miền dịch đẹp bị chọn miền này thè tây quận tây sầm này tới quận ở miền dịch đấy bằng chọn tì chắc bởi quận miền tập pin nâng quận ban tập hậu sập bị tập pin mấy nhân vô cùng đặt cổm phật bởi chắc vì tập bởi pí trong cái áo cứ mùi chắc cái này ní bởi quận miền ở miền cho người ta quận miền tập muối miền tập dịch đẹp đá chúng nhóm độ quật thì chóc độ quật thì mọi người ta sập tế chắc là cô lại cứ copy máu copy biển đi máu còn bạn xem đoàn tiệt chắc miên tua dịch đấy còn tay còn ở miên họ xâm tố còn miên dịch đấy đám tay còn miên tua hay ở miên bật trọ chắc về là dạng bạn tuổi của tới còn bạn ta hạ sập ấy và xin chị là cô trong bật thêm tiết ed bật thêm tiệt bàn chắc nhóm vô tại bởi bản năng tế mình đây thả tìm mũi nhằm ai bật tụ tờ lờ ngay còn nót tìm bì ra chân nè bót hay tìm bấy không xa chân bật tôi bị ban hai nó bị đây là cô này cứu chân xeo hai cư cái này ní cư ở đây lục vi chân ban tế chân tôi chân xeo hai xeo ấy chân là cô này cứu mơ mơ bật tụ cái này ní cứ mà rồi mình đây thả nạp bê để có thuớ cứ ban mà rồi mình lại lật đây mình bóng cái này ở đây mình là khu nè khu chờ làm chạch ở bài bọt. Ờ, chạm. Chân nhầm tập tiên chân anh ấy cứ dân, cứ mình đi thang cứ chỉ cạn đạn. À tra cùng nái, nó bây giờ dân chua tập cái tớ dân đạp tụ vô mòn chân. Bởi tập tiên bởi cả thang nhầm nâng phải hai thang đạp tụ vô mòn nó mệt. Chân nhầm miên bay nấng. Chân nhầm chập đám chết xèo. Nịp. Chúng mình đây thay rubric năng dân ao từ lời assignment mỗi nì. Cho assignment mỗi nì ở tầm hình đây thì chúng có thông nhận đại pha mỗi chút. Đại đi chút, mẹ tìm bớt. Bài thêm như xa. Bài đây mẹ tìm bớt lên chút ơi. Chúng nhóm vô ở trong kề mình đây thay bởi để con sao cho tới quận miền ai cả sáng lúc mà nè mùi. Chúng nhóm vô mèo copy for each student. Hai ơi, ngay phật cả nót. Nhóm thay phật ngay à tết cho. Ngày tết. Máu bệ cả đà triệt. Hai ơi, topic nhóm thay phật cho mít cho. Chúng nhóm rừng vô phật cho mít. Hai ơi, nhóm chốt. À sáng clean clean mình đây thay nhóm ọt. Nhóm ọt tục đọc ai về nhóm phóng vì phim phim mong. Chẳng nhóm chết phóng phim phim. Chẳng biết cái bông tật tơ hái nì. Chẳng mấy dân chô mà không thọc phịt bởi lòng chồng miếc. Chẳng con sao chô máu có chô không nì máu bàn. Nì ở rubric chanh mèo. Chẳng đôi xa tạo miên con sơ na thân in tỉ. Ở lâu thơ thái nhóm đa tôi chỉ sớ. Nhóm đại kích ca nần. Cô rô tên ai thân ít ba nè. Nhóm cừu đa nè. Còn ta lúc của nè khô. Lúc của nè khô ai thay tờ rô pha lấy nà mô rít. Cả đá xo ấy cả ba nè. Cả lẽ châu lo nè khô cột cài ao mơ. Chỉ nhé lúc của nè khô. Anh ấy nhóm mà thuộc thân ít nè. Chẳng tới lấy nè dân vô. Ad ô kri ad. Chà ad rư cò kri ad má. Chụp chụp bò. Chụp ad rư cò kri ad nâng hơi. Mấy nhà rubric dân ở đặt này đi hồ. Ở đây, lúc hồi này khu, ở đây dân chữ cửa mưa đã khơi nhìn con sao mà mơ khơi. Ở
anh ấy nhôm chỉ sao giờ bỏ nhôm cho chỉ sao anh châu class work thôi đấy nhưng mấy nhưng là nhập dù dù sai mình má mấy này sai mình ở đây nè nè bò này nói chỉ sao là cô này cô chân lúc hồi nãy cô ai chơi từ lâu rubric bao bao kêu á về chơi từ lâu rubric bao kêu nó lúc hồi nãy cô ai am trong tới trong bên này thay dựng đằng thay ta kêu cọt chồng bạn ấy nó về để dựng phớ cứ dựng ở về dựng phớ cứ dựng phớ tao tao rồi để kêu chồng má trong một tụ đó bạn phân phân này này lúc cô này kêu này sao về có châu má cọt đằng này này thay tìm môi kêu ai từ lâu này cầm nát này cả đại kịch ca bây giờ chị nè bắt tịt với phẩm xà chẳng con sao châu má cứ cất khơi nhà rubric để dân đạo mình nâng đưa cỏ ta cầm này nâng mấy cái nhóm chút tớ khơi cái lãnh đạo cái ca chừng ví dụ assignment dù assignment xanh má là ngày hay tụi cỏ má tham in tớ dạ hay tham in mà đoàn tiết dạ ok chân hao vậy ô tô ấy phụ ấy chân ăn sắm mít mini thao sắm mít hao vậy chân ăn từ mười lạng cù đó thôi nè sắm mít chân nhóm máu thành cù bình nè miền mình nè miền mình nè đang cứ nhóm chân nhóm đang hang pi cái lạng đặc biệt không cá cay sơ mình nè để quật đại cái cà mau nè chân chô máu này con sơ này quật đại cậu đã cái ca màu chân dân đã tới thấy nhẹ tay mình mà nhẹ đặt màu chân nhóm cho tới tới ní pha đại quạt đã máu chân pha đại quạt đã máu cứ cận đã pha để dân đại quạt là ngày chân u thôi thầy quạt đã tới chỗ chân lúc luôn lại cứ nì ở cái này rubric ní mình đây tha cái này đại dương ở bậc cao mấy anh ấy về để dân châu máu cứ quy miên là lên niềm mồm cô này kêu ai cho mơ cái này đi máu khơi nhỉ bên đây tham bà sân chỉ quật đặt ngay từ ngày muốn rồi còn ngày phật cần đặt ngày đập ra để dân đặt nấc chân bên đây tháng quật bán đập bình tụ chân đập bình tụ cứ lại bỏ bảy lần chân là cô này kêu cho ở từ lâu nâng cọ bán rồi cọ bà sinh chị ở trời mưa này cọ bán bên đây thay dân chăm mà dân cây vô dân chăm chấn khơi nhà này mùi bị bầy trẻ cho anh ấy cứ đập tận tụ này vì tranh mặt đa anh ấy ở prang tận tụ anh ấy bị ở mùi tận tụ chấn cho tôi thay con sơn nâng cọ đạm máu một ngày rồi cọ trăm ngày nâng chấn cọ bán đập tận tụ chấn lúc cô lại cứ chạy đưa viên máu này vì lột tận tụ ao mồm bà bê ra chân nạc bót nhóm mặt cha mày nhóm trong mờ nhóm play tha ra chân nạc bọn nước bàn ấy kê thật là chân dụng cô lại cứu chơi cái này ní cỡ máu này kê tha mình chân nóng chơi mình rụng hiệp chân ô thơ thay con sơ nấc quạt đạn máu ở chân nóng chơi nghề chân dọa tí phí quạt bán tập ràng tầm tuổi chân bà sân chi ở chân nóng chơi ô thơ thay lúc cô lại cứu đạn comment ở quạt tớ lúc cô vô cái này nè hay lai lơ chân máu chân ảnh đã máu tháng miến chùm nón trường còn đang mẹo rồi gồm than tiên của bạn lại nó bê đo tơ viện khá lâm xá rồi cô lại cứ chô mau máu con sơ nắng quạt khám sạc bỏ quạt trong lời bò ná dân bà xanh dân phê dân trời cái này ní chân ô thô tha quạt ở miền dịch đấy đa miền tù dịch đấy tai phật bị chọc miền này thay quật phật tự xề chứng miền này thay là bỏ pì bàn họ sập bàn tụ chứng lúc này câu chuyện đơn năng méo viên đường lột họ sập ảo hai cái này private comment nâng miền này thay lúc này câu ai tự xề thay ở xề comment ai con sang nâng tới u thọ thay số ở pin này mơ cái cá đón tiệc chắn là cô thịt phong chân ngáo viên đường lô từ can email bỏ con sơ nâng người chắn từ lại ní phần tu sử dụng bỏ quát cứ quạt bán trên Instagram lơ mà rồi phần tu viên lột màu chân mồm chân từ lại đã kết ca ơi con sơ là cô này cứ toán đưa con mình xin lưu cái này nà tí
chăng bật ngắt mi nơi thè ở mi sầm nua chăng ở về đại cai hái ở nỉ vì lô tận tụ mà lơ năng mòn bà sân chia lúc luôn để kêu ở trong nhà từ lọ ấy quạ quen cậu bé đưa cậu chăm đại con sơ đã ở 200 cây ở từ ngọc nía chăm ở nhà từ lọ từ bên từ ngọc nía cậu bạn ở lớn nhung trong nhà ở quạ quen chồng mình thay nhung cây hai ấy nhung nhà quạ bình chân nhung chơi kri lơ quán chân bay chơi kri vì đừng lột bị return chân return mình thay nhung nhà từ lọ ấy con sơ ni quen chân quạ đừng khơi thay quạ bạn phần túc chơi sập phẳng chân nhung chơi return chẳng méo chúng đọc bài để dân chơi return bên là miền lộ là cái lãnh kết nè kết nâng mình tham minh tầm mà nẹ tên mấy để dân bàn cài chân con sơ nâng quạt nâng khơi tình tụ để quạt ban phòng ngàn nâng ban chân sức trăm nâng nó phải để cụ quạt ban nhà tờ lọc ở tờ can sơ nâng quỳnh chân chung bua ca cài nâng cạn đã rubric rư có trang cầm náy nâng trong classroom rồi cô này cụ miên xùm nô rư có toàn cái lãnh nào rồi cô này cụ ai ở sụ bàn rồi có bọn rồi tên á miên ấy trong bật thai em cái này nè nó bọn mẹ được thai mê chả chẳng lúc con lại cố xin ngạp bật vô lõ hay ta không bật tiền bật tê chăm video chăm video chả liên khlang quý nè cụ chả ăn toàn bao nhiêu ăn toàn khá chả ăn toàn tại lúc hồi nãy cô xả thôi lúc hồi nãy cô bán đông tha một ai ở sầm rập ta đã rubric được cả tra cầm này nhưng mà lúc hồi nãy cô mời chân của cơ thang bàn một chi phía sát khăm ai nhé chân ở tâm tư trong máu nhóm ai ta hán nhóm quyền một chi kỳ ní của nhóm đã bán tất cả năng bàn đài chẳng hay cao miên à à cái hai thao độ bài tuần tụ được có ra cầm nái chung con sao bạn nít từ nghe chúa sẽ nhẹ tầm dương chiều cứu về cái có đôi chỉ sao về quạt thôi cả cả chân quạt đâm thang cứu chẳng bàn ấy kề chân quạt một cái thôi tàu ấy để dương chẳng bàn này chỉ lại dương chiều cứu về quạt thôi máu dương có số đài dương mưa từ lưu chẳng lập để dương bàn điệp rót hay dương đã tuần tụ chặt hào chân dương cao lươn mình tên một cô nào khổ luôn hay lươn hay tập chạm bạch miền cá khâu chong ấy phủ ấy về dân cai cái cá con sát về khác có dân pra ở đó mình chẳng ngày nào làm là o chẳng tất cả tuần tụ con sát thù chẳng có ngày nè mua mà ở cả thực hiện ập sơn ông nói Paul ấy chẳng tới chẳng cai tuần tụ hiện con sát hiện tăng ông chẳng tăng chẳng vừa pra ở đó mình ta nó về để dân miền rubric này cứ dân ở miền pra ở đó tiếp tế càng nhiều tuần thời mưa lên làm phá lừa vậy dân toàn mà tuần tụ chẳng lúc nào khô chúng mới chui dương chán cứ làm bậy ca ca bảo dương nó cặp mặt thòi nhưng lừa ca lủng yểm chẳng hết lúc nào cũng à trong ba này phải xem nó nghe này cũ cha nó cứ nhom chăm pe hai trong máu nhưng mà hai pi ở thạm nhom thọt thôi đai chẳng hết lúc nào cũng cha ờ con này cô mới sinh nuôi té bọn mấy nhom thua tè thì chính ngắt nhom xua lúc luôn này cô quấy đấy chắc nhung xua là cô này cô tệ tôn từ nâng people cô thơ tha nhung trong chơi anh cô mà nè ai có chô không thả nì chân ta ảnh chơi anh quạt ba tạm dễ kể đại tạm dễ email này không chà email chà chân dân chơi cái này email hay là cô này cô tra bọc quạt tha account email cứ quạt kiện này email bọc quạt nâng cứ trâm trở cứ từ từ bây giờ quay tới cứ quy minh trang trục hay dân ai quy trang invite cái này nè thôi tha thì cờ quy trang bạn lấy hai trang nhà sau invite chứ bạn dân ai invite gọi bạn cho bà sinh gì dân trong icon sở cho không thả dân miên tổ mà mình thì đã làm bài qua cho không thả dân bạn miên bày thì được rồi chả chẳng ở vị thi ti muối các cô này cứ thi cái ti muối cứ vay lệch cồn chả chẳng lệch cốt nhưng ai tự vô ban nơi cái này nè đấy tự vô nơi cái này nhở
Long thân ảnh nè cừu. Long rêu bạc thân ảnh nè cừu. Chà, chân lục cừu nè cừu ai chô tơ cái lãnh stream nâng của bán. Nì, miên nè cái lãnh nì. Vì còn mùi tiết chô tơ cái lãnh nì của bán đài. Chô tơ cái lãnh nì có viên miên lịch cột nè, lịch cột, lịch cột nì đài. Chân, nghi xuống. Cứ chô tơ cái lãnh stream nâng món hai bà hành à lịch cột nì đại thông chân mát. Hai con sao gặp chỗ bàn này cho bị thi bi tìa lúc con này cổ đập bè ơi sao chỗ không thả năng bàn đập linh mai là sao không bàn này chàng chân dân ai linh ni copy linh ni của bàn rồi có đại email sao hay invite quạt của bàn tài chàng chân nâng ấy chàng chân tay của top để tông từ nâng class work chúng xung xuôi lục rù này rù tha à topic nè rồi có xung tố rù assignment nè cụ thọ tha bè để nhóm bà cao bạn nè hai nhóm chân xuôi lục rù này rù tha nhóm chân đã ngay ngay khai chân là cụ này rù chân nhóm châu tơ cái này nè chúng chọn ao quạt thôi ngày sai chúng châu tới cái này nè bạn đã ao quạt thôi ngày sai bạn luôn luôn nơi khăn nè đáy được luôn này cô nơi khăn đâm đáy này cô chà chân viên miên là tiện đẹp nè chân được luôn này cô chạy cái này đi máu hai ngày sai chân ngày sai được sai vì lột mau hai ngày sai ngày đập của mũi chân chuồng chân máu hai mao hôm nay thấp cầm ngọt ta chẳng gì anh hôm nay thấp cầm ngọt ta đưa về như chật lo em phải chắc ăn cơm này cơm ăn lại như số khó này so chi sai được cơm này cơm hay ở máu cơm này cơm chọn đạm mau của mang các bạn đi mau về cái đại dục chạy nhôm cho chung pua à đôi anh này đôi sập đá tìm muối plon chung mi ai sa chung muối anh nâng lúc này cứ treo cho cái này nè bàn bàn à top pick rồi coi cho nóng chân thom thom nâng alo lúc này cứ play lên lại hỏi có toàn dạ, số mua những số này những số tới có là toán tầm nô khổ xua nó toán này bằng tay nhôm tầm châu là chân ngặt đằng chàng chân ở lực cháu chân là bay bực can à cho nó chơi thương thông lắm chơi create năng hai dò crown kê năng máu anh năng thọc thì vậy chà chân nhôm men tập bộ phận năng hai bông rô tình áp bông trong tập thay tiểu tôn tình năng root break ngoài tập thay bàn chà ốc con được cô này cô chà tập bộ tư tập thay root break ấy ở lại nếu như cho bà hàng tham về dương ở cài cài ca tới vùng nghề xuống hay ở trong ấy là cô khổ khôn ha dương ai được gọi tròn chưa nâng tiết hay cầu tìm một chia sẻ cúng một chia sẻ sát và dương ai cầu rồi được bàn đài chẳng hạn được cùng nọ cùng một bông xe screen nhung tập ấy nhé dạ chào cùng chân nên chỉ thân nạ hiện bằng nhóm chỉ đánh nhầm mơ thân nạ khi nhầm mơ thân nạ này nhầm phương đã kết cả công sát vô muối đây nhầm đã rụt việc nè nhầm mơ bị sân
lịch bà đây thân là cái này nè hồ mơ đi xin bà lòng bị chạp cho mẹ nè khu đạp bàn chả ra là mình thật lúc khu mấy chân năm lúc khu tại như tiệm bái bòi tất cả tình như vậy hai anh đi lúc khu cách chán xa ra chơi rêu này chúc sân không mà nên cách chán xa ra chơi rêu ở đây con sao nhập đạo ở lúc khu đi lúc khu cách chán này chẳng nhau mà bà hà anh đã qua một cách chán nó cậu dì rung tới con sao nhau chẳng làm môn thế này hả lúc khu nạc khu bê lúc khu nạc khu chất tế lối cho một con sao chẳng tới nữa lúc khu nạc khu để sao cách chán này nhập ai cột thôi chứ cồng chẳng tới vì mình con sao khá ạp miền này mình cậu miền ai cách xa mới chẳng bê con sao cột bị cột ba cách ca nó mơ tới cột đăng thè điện biệt tha con sa nhâm về với liền ấy để tha mình mua bị bay buồn chẳng ai lúc nào cũng mình tay nhâm ai và hai tha ở tìm mối cứ cọt đã sanh à toàn về với liền rồi cọt và toàn máu cọt đã tách chia một hai buồn máu tại chiên xa sầm bảy máu nóng tràn chiên xa sầm bảy máu anh chẳng tan chẳng về cọt sạm miệng chưa chẳng nhâm cọt đã tàn nắng chẳng anh lúc nào cũng hay cai tiền nắng tiết và nhâm miền ở cái này vậy vì lẽ cái nạn tu tơ này hydro có bùa chứ nhưng mà có bị rồi lẽ cái nạn tu tơ bởi hydro có bùa chứ có bị rồi tới vì sao có bạc bài chứ nhưng mà tụi tôi có thầm cầm rạch tị bởi chứ một tụi bên sam sắp có bàn thầy pram anh ấy cứ nhầm pram nó không một chia kỳ mì chứ là cô nạn cô công bà rõm thắng cao vì một chia sầm cúng ở hai chữ đã rồi bị mặt bàn chứ nhầm cho bà hai cô nạn cô tha một chia sát của dương anh đặt bàn đài sai từ lơ cá đặt và thì nó bật bỏ dương cho nó là cô nạn con sơ nên trả nên nhầm ai con sơ sẵn khai mê riêng thơ slide hay thơ video tiệt chẳng có thơ tặng ơn nông chẳng bạn bà mình tụ quỳnh chẳng bà có thơ khóa chẳng đọc nà mùi chẳng tớ nếu có thơ video phó sẵn khai mê riêng phó chẳng tụ quả quỳnh nhầy chẳng nó là con ạ khôn nếu cứ ở đây là nhầm thơ cho mùi nông con sơ nhầm nơi khó nóng ở thân nhầm hiền chạm ngay nông hay bậc hào tuy nông tiết có miền thân nạn nơi khả năng thi dụ phi ở nông thi dụ phi đàn một cái bắt châu tê để xa nó cũng ở lúc của nạn khổ khơi ở tới bạc hoa đó qua anh ấy chỉ mời con sang nhóm nhóm ở để xa hiện chọt hai chứ nhóm ai phải hàng bàn chẳng lúc của nạn khổ nhóm bắt khơi slide internet nạn khổ chẳng riêng khơi nhọt khơi nhạc răng công tơ bỏng ạ เคยๆๆเคยๆลูกโอ้ลูกโอ้นะโหมើលទៅរវាងថ្នាក់រៀនណាថ្នាក់រៀនខ្លះគឺមានឈ្មោះយើងថ្នាក់រៀនដែលយើងជាគ្រូនេះថ្នាក់រៀនដែលយើងជាគ្រូគឺអត់មានរូបអីទាំងអស់មកទៅទេទេអញ្ចឹងលោកអ្នកគ្រូហើយបើសិនជាថ្នាក់ដែលយើងជាសិស្សវិញគឺមានមុខគ្រូនៅលើនឹងមកអញ្ចឹងលោកអ្នកគ្រូចាប្រូហ្វាល់ ចឹងឲ្យតែយើងជាគ្រូវាអត់មានរូបអីអញ្ចឹងមានន័យថាយើងឃើញអញ្ចឹងមានន័យថាយើងជាគ្រូហើយលោកអ្នកគ្រូអញ្ចឹងណាចាមានបញ្ហាប៉ុណ្ណឹងសម្រាប់ការប្រកាសរូបរាងហើយលោកអ្នកគ្រូជ្រាបស្រាប់អញ្ចឹងពេលយើងជាគ្រូក៏ងាយក្នុងការកែហើយនៅពេលដែលយើងជាសិស្សក៏សម្រាប់កូនសិស្សយើងក៏ងាយដែរទីមួយគាត់ដឹងថាយើងជាគ្រូចង់បានអីអញ្ចឹងគាត់លក្ខណៈថាគាត់មានគេហៅថាមានមានកំណត់ថាត្រូវទៅធ្វើកិច្ចការនឹងមិនចេះប៉ុន្តែបើសិនជាយើងអត់ដាក់រូបរាងទេគាត់នឹងស្មានថាយើងនឹងចង់បានចេះយើងចង់បានចឹងចឹងក៏អត់ដឹងទេចឹងណាចឹងទៅពេលដែលយើងមានរូបរាងឲ្យកូនសិស្សកូនសិស្សក៏ដឹងថាគាត់ត្រូវធ្វើអីចឹងគាត់តម្រូវតាមចិត្តយើងចង់បន្ទុកគាត់បានមកគឺច្រើនច្រើនហើយនោះខ្ញុំលើកទៅចិត្តឲ្យលោកគ្រូអ្នកគ្រូរៀនចាប់ដើមធ្វើអាហ្នឹងហើយបើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូមានចំណល់ចង់វិភាស
chỉ một chia chia xa dương và lòng ui chia cần đặt chia kimi ru ấy và hai chia chia cả cật lệ ấy chấm hai chia ở miền ru và kê của bản tá và sang chia lúc nào cô chạm vào cả ru chạm vào cả tất cả đại miền ru và kê của thọ thay được nhóm kimi chấm nhóm ai con so sánh khai miền chấm sánh khai miền đó
cứ chui ấy quạt nó rụng rập mê riêng làm vần hay tụi tỏa mắt có thật phương vì cái ô của chú nhóm chắc mặt bây quạt của chú nhóm bán lưu tà ná được quạt an mì ở nơi chắc bà chẳng tư chẳng cứ chui ấy quạt nó rụng rập mê riêng mà chẳng bông anh chẳng tâm bất tớ vật hộ nó cứ chẳng quạt riêng tê hả nó như đã chiếc cách ca xa chiều tết dương ơi quạt mở rồi bình tức bồm rồi nó như bồng lái nó chiếc cách ca xa chiều cái hai ta projects nó dương ai ai quạt mà phải phía rồi này cách ca và lòng và chăng chọn mi hữu cọ và chạm tray mi dương anh chọn tới được không ạ cố chấm lực tập chặt ở cọ đài chấm cọ khoảng chi gì mà đi ro ngay nó ban mình tụt ra vừa cái ca ban mình tụt ra và lòng ban mình tụt ra tiếp mình tụt cọ ban chờ chà chấm nhóm mi bên nó lúc không ạ cố miên chung ngó được có mi mà tự bọn ai chơi room ai ở và sang chi lúc không ạ cố miên có sầm chơi anh chớ nè anh nhóm rót trắng 4 7 8 1 chè lục của mình lục của nè của mình lấy cái chất tức thay lục của nè của mình ấy cho luôn hay phụ công ca như của mình ấy có thay đấy anh chân chẳng xong hả mặt thay chọc chẳng ở quân trang xin đẹp lục của nè của bạn cho luôn ở xin đẹp là người mỹ hay chân lục của nè của ai xin đạp bạn bà ở quân trang này luôn và quân trang xin đẹp lên này luôn quân trang xin đẹp lên này luôn nè của cô xong video.